O le tapuainga I le atua. Ua lata mai le alii I e loto momomo. Ua ia whaola fo'i I e ua loto nuti momo ia. Tātou te tānu. Ua lau tutu le nei whapotopotonga. O ainga I tu te tele mai tu taulangi. O le sauringa FALEAinga a laua uauna nei. Ai matou wala au, ma pulu nau wina lo wanganga po ia se ia fio mai. Tau tolu aina o matou loto, o matou wanganga. O matou tāpua iatu I la wafio I le netu la fiafi. Ina ia matou whaiai le ne sauringa I le nganga ma le whamaoni. Ma ia iu atu lo vi inga E whaavavau lava. Amen. O le tātou vi atu I le atua, I lona vi inga, o le pese, ua saunia I leo whai pese.
le maolunga male. Le mapoepoe o le ne sauringa o te whātulo watu. Ia leo whainga luenga o le suatu sunga le tomato ina. Ia foi o leo whainga luenga o whai ona tātou mafuta i le ne tūla fiafi. Whātulo watu. Ia o le Afioga. Me o loa whio ele sao mo na Falealo. SULU mutua, a whio ia la ngafa. Pui whetalainga tau tōtō o Falealili, whātulo watu. Pa ia o aingai i tū tele mai tū taulangi, tātou tina ia tau moe man whanau. Ia e Masefau o uo ma ume mai o ma whairona. A whiwhio mai ma tātou whaitapua inga whatasi. I sauninga, whaleainga, ia o le tātou tamaia. Sauitufuga o te whāturo watu, ma whātalo whātu. Ia le suafa manu malo le tātou li whaola o Yesu ke riso. Sila sila ani le tātou polo kalama. Ia o le taimili nei mo li mau. Mo li mau a i o ainga e maisei tātou malawa. Ua polo ina uele, tina ia tau mo oe ma le whanau. Ia e tōru wai tūla ua tuina mai ele. Tanga luenga o soi fua maroro ina. Ia, mwhai ai o na whātino le ne sauninga, a mai se mwhai un tātou mafuta ele ne a fiafi. Ia me leo la tua tulava le awanoa, ma na ia le mori mau ia Sauitufuga, tātou tama. E leo se mori mau ia oe, ia po se po ai foi. Whai al mori mau ia i le tama o Sauitufuga, ma tūlanga o mafutanga. Ia pe ona mafuta ai le nei soifuanga. Ia tuatu le awanoa. Ia mo ha tātou mori mau. Al whāroa tele. Tonu mai ona lango tai o tātou sauninga tūlanga whālea tunu. E le toi o i aise whamtalanga. Ai tauana o whātulou. Pa i o le malu nei, i o le tua. Whātulou tai o sauninga, ma le malu lau whainga luanga le tua, o loo poto mai le malu nei. Whātulou fo i o le kalesia, tūlanga se ese, i e whapea i o le Afioga, whātulou fo i o le langi. Ainga ma ainga hia. Ua ma lol soifua maua, ma lol langi ma. O fui awa i lili, kinseli la faeli, o le tuangane tau maoe, ia tūlai se liunga Bertani i o le brother-in-law. O le whionga i a Sauitufuga Pita Masefau Suiaunoa. O e ingi vaenga ta ua lava e fia tā ea e lau mole mau. Ona o le mafutanga ma le tamā ia Sauitufuga. Ia po o le ingoa fo e masani ai ia whan i mātou le
tau ainga o Pita ia po o Pita. O le vaanga mua o te fia moli mau ai. O le vaanga lea le maa vā ho lea wha brother-in-laws. O lou tuawhine ia taumoe ia e lona lua isi o matau ainga. Ia isi wha uso ma tuawhine ia o mātou lava ia na whanau maola ai whaleniu i le mātou ainga. Ia e toa wha mātou o tama o whaltoi ua whailangi le wholaunga. Pito la iei tama oe. So ole e maa ia e lai titi il tama o Filimoni alo o i Amerika. Ole mafutanga ma le whionga ia Sauitufuga. Ma amata mai le tasi le afe Fitsfulu. Taimi au whaiaonga ia Pita e Leone High School ia laute freshman i Leone. Ia lau tō whine o senga sfutasi i Leone. Ia o se polenga tele ia te au. Ona o lou tō whine o taumo oe. E le ima nao e alu i fafo i Amerika e whalau tele sona marmalama i tūlanga o Kolisi, tūlanga whapena. O lou polenga la hoi nei, ina nei le maua sona lumana i le lei. Iwa peia o tātou a o Umal High School o Kolisi, o mai maua ngaruanga lei, to e o maua iski ke li, ko e mai ko e akiri maua isi ngaruanga lei, au si o tō whine la ia. Na whai lava lona ia mawhauwhau, e le alu i whafo, e nofo il matawa inga i whaleniu, e tausi il matawa inga. So, nei ulo ia i high school, su e lo sana ngaruanga, tausinga o si o matawa inga. Ia, umala ua onga i le fitu tolu, au alu loi fafo. Ia e nofo ia i nei. Ua alu hoi tam matua ia i fafo, sua sun lumanai. Ia, toi la o tauma oe, ia ma le lo uso la titi leo Filimoni. Ia, o te alu ala hoi lea, e a onga ma sua sun lumanai. Ia e tate popole lava hoi nei pe la whawhea nei teinei. O la asuna lumanai. Ia, au whaalongo mai le, fitu whaa po steimi whapena. Ua whailon tō lua. Ia, e tau atu tangata. I had mixed feelings for lea ona o Pita le whaafsiringia le ainga e Sawai o le ainga le lei me Leone maisi o na ainga i tu e fia tutuila nua polu musawai al mea o popole o a ta utometi Leone yasola ia Leone pe o le town ho le whalima i sifo
A tau lata mai ti leone hoi nei o le mea o mua o so mai hoi lele o tangata e matau tia. O pole pole la I te iua wa ai solo to ino pita hoi nei. Ia e le manuia isi o se o tua whine. Ia ai peitai. A o toma natu mai le teime nā e fitu whā. E o mai le so. Those worries, those concerns that I had were non-events. Why? Because Pita Masefau Suiaunoa and my sister Tomaoi took me to school on how to raise a family of many children and successfully done so. O le polanga ia te au, ua vave a au toa mawhauwhau I tua I le ati nae ina o le ainga o Pita Suiaunoa ma lo tō whine o tama oe. E peo se faleaonga. Peo se faleaonga ia te au hoi lele pe whaafewhea ona e reisina lau whanau e tō tele. I se salary a se whaiaonga ma se whailau tusi. E taimi no foi mai e o whaiaonga I leone fitu walu o le tongi no a mata ai I le with a BA degree, e ono afe mon tupu. A whikara ia I le tongi o Pita I whaiaonga I le fitu whā. Iau tai tonu le a toa se 5 afe. Ia ma tongi o secretary tauma oe. Ia e whapena. But they committed to become solid partners to each other and to become solid parents to these children. All of them went off island for college, and all of them graduated successfully, and one even graduated with master's degrees. Se tasi o tama a coach in Division I football program I Amerika. O le li matua a coach for Ilisi Kolisi I Amerika. O le wii lava. O le tama so I le wii. A firefighter, the U.S. Forest Services I Amerika. Ia o le pepe, o Luisa. O le au ngā I ona mātua. Pei lava o lona tina. Ua whai lava whiwhilinga Luisa, e le aru korisi I Amerika, a nofo tausi I lona tina ma lona tamaa. I se o matawa inga I whaliniu. One constant o tauma oe, tū mau lava. Se maa tū le manu e, taula e le matawa ai. O Luisa, whapena fo. Ile I arua I seisi me tū mau lava e, maupsanga e tausi lon tamaa ma lon tina. O le au ngā I on nei teni. O so moli mau nā hoi nei le māwā ma le Sauitufuga Pita Masefau Suiaunoa, FALEAO.
O tamaitai lava ia po tu whawhine i o mata o tu ngane. Ia peise ai o se mea sa whapole na ia u nawa I tau. Ia peitai. O se moli maulea mo pita o lona laka si folea. O lona partnership ma tau ma oe. Ia ma parents le raisi no lafa nau to tele. I se awala e ma tau tia le mata mo fie. O au, e to lua lava lau whanau. O au e te, o au mata upu I o economics. Fo le fuafua, e ola fuafua. Fuafua le whaonga inga o tupe. Ia whapena hoi lao na fuafua la whai o tameti e mai lau langi. A o pita matau ma oe. E le aina nā mea. Na raise lava la family. I la wala wha Samoa. O le wha tutua I le atua. E la tau wha sinomanga. A inga. Tele ala tau wō e tua I ai. Ia ma le lotu. Pei o mea nā e wha. A maua e se a tangata po se a inga. Ia o maua leo langa fia fia. Po lea lava la al whaingata leo langa. Ia o le life story o Sauitufuga ma lo tu fine o tamu oe. It's testimony to that fact that regardless o a lava me popole ai isi tangata o isi atu nu. Ia o sa moa lava ia. A ola e lava e whatutua I le tua. Ia I o nā inga e fia. Wō le lei. Manga luenga e tautua ai. I le malo. Ia o le awala nai. That's the pathway to happy living, successful living. No wō tu lea I le tautua pita. I le aonga. I mea tau aonga. O le mea mata ina tele ia tiau ia lau whaitau. E le commitment ma le dedication Pita Sauitufuga I le vaenga wa aonga, Department of Education. Tele lava o tangata ho ia I o mai whafo ai o whai aonga ona e leise si mea tu ai e onge whai aonga fo I sia tātou atunu. Ona ole aonga e maua lole e turi matai lava isi vaenga le malo mea te tele I te tongi ona oso ole I ai. O Pita, na mata alan tautua ia Amerika Samoa, sa classroom teacher I Leone. Fa solo a ele olo na soifua tautua I le vice principal. Uma le vice principal, uma le principal, shift I o le central office. Fa awai ilan tautua. Ma retire ia. O leisi hoi le tangata na o ngā I tele le plokalama retire malo. Wa tele tātou hoi nei. Na retire lava ia to e osu e kon karate. Hoi le ia wha tele nei tupe. Hoi le e maua retire to e maua kon karate. E o Pita. Na maua lole retire malo lole lei. Tu lava noa is tangata e maua inga guana. Wa leva na retire ia Pita. Leva tali lana retire. Wa ngā hoi plokalama retire ia Pita. Wa ngā system. A tau Pita I teimi nā o aonga. E le mwhainga le iai le ingoa leo lui. Lui tu tele.
ta'u pita e ta'u lui, a ta'u lui ta'u pita. E ta siringia pe ai sea. Ona o tō lua lea mai uma mai leone. And they were the best of friends. Lui tui tele u lewa te ua e leo langa nei. A wala no au meia I mea nei. Ona o le la tautua whaatasi ma I le aonga leo leone. It's something to behold. E eile wai teimi a pule lui ai pule lua pita. E le ai se a onga I luma atu po e tu atu po luma mai. E o ma le a onga lea leone in terms of school spirit, in terms of interscholastic competitions. E le ngata I mea tau sports, academics, tau wanga ho ia speech festival, umila tau on champini leone. Tau wanga a onga I asol fua, pese masiva, ia e champini ia leone le, whai a onga leo, John afa masanga sa ia I pese I whala tu nuu masiva whapena. At that point, I history foi nei lau fai tau, I lau mawhau whau. E teimi o lui ma pita. O tele I loa lava seisi a onga. E o ma la onga lea leone I teimi na. E o foi mea tau whaili, o mea tau au fai pese, swing choir. Le tau tia o le mānaia, o le tau tua lea na whaali e lui ma pita e nā vai tau. O le siri pe ai se a ua komita I la ua nei leo langa o tamiti a onga I leona. Ona o le alolofa I tamaiti a onga. A u tu whawhea ngai la le life o le family o pita ma tau ma oe ma la tau tua I a onga. E tusa le lei lawa. Ona e whaavai lunga o lea. Whaavai lunga lea lofa. Le lumanai o si o tatou atu no o tamaiti au. O lona tolu. O vaenga I fiata e lau mai mau. O mea ia o polkiki. O Pita, o la fionga ia Sauitufuga Pita Suiaunoa. Fia tele I mea ia o polkiki. La ua ma lui tu tele. Ma whai a onga uma I teimi nā. O le siri pe ai se a. Langa fo I o le polkiki o le malo. O le malo e sa waitu pe I whaatino inga ruanga lo fisa wa onga. So, o le mea la pita ma lui na whai teimi nā o iei whai a onga. Whai a onga iei talo vau ale e le iswafa le savali. Whai a onga iei tu mai lau moli e le iswafa tu ia. Maisi whai a onga sa tau whai fo nei e o run e a vea ma whai pule ma tūlanga whapena I le malo. O I lawa ia pita ma lui na wha awhafoa tu iei le support o tala vau ale. So mai lawa la matanga talong tūla I mai tala vau I le I lona tofi. E kaunta lava I il fai pule leo tala vau ale I tō lua lea. Ma le la pūl fo e lele le tū malo. Fa pena fo I ia tu ia lau moli. O se tino fo I
o le fionga ia o se wo ia tea. O mātou umana sa whaia o ngai leone lua tausanga ngā fitu varu le varu sifu. Ia e intalesi uma I mea whapena me tau polikiki e supportai a onga ma educational programs. O le whaipule fo e leone I tausanga e fia whailangi fo langa ia Joe Iuli ma le whaipule ia ale ngā lio a inga maua. Ia o main supporters lava ia a whaipule nā o Pita Malui. Ele ngata I local politics. Ina ua Ron, Lutali ma Eni ia Leone. Ia o tō lua whae a lea manisi e tō tele support inga ia. E o Ron Eni fra Konkrase o le mea lawa e tasi. Fofosu nia, se tino fo I o le ainga lea I Leone. E la mua lava fo I tō lua lea o Pita Malui. I le tū leinga o campaigns ia tangata ia e tā ua tele. I tūlanga le funding o onga ma tūlanga whapena. E le ngata hoi la I nei I polikiti. E tā ua tele, fia tele hoi a Sauitufuga I polikiki au polum sa vai. Fia tele follow teimi sa pale mia ai lona anko tofilau al sana. Fia tele ia pita I sapsapai fia ho e whalongolongo I fontanga au polu. Pai mai ia. E ese ale ngā ngana le whao ngā fono pale mene a Samoa. E ese le ngā ngana le whao ngā tātou I tātou fontanga. So e ki ale Lere ki oa pita I oi fontanga fia whalongolongo I ngā ngana tūlanga whapena. Tūlanga tau hobbies, sports. E tele hobbies a pita. O tangata leifol ta alo. Lei ta polo, lei tenisi. Fia fo il whangota. Tele ana uoe lau te oi whangota. Toi fia fo il mea leo le haike. E teimi au matou fo ia onga I leone. O leisi lea mea matou e whai. E tai e Pita Malui. O leo hoi nei e sa vali. A tu ua onga. Na o lea pakata vale I lalo ia manave. A sa vali I lungo I poloa. A mawhai on sa valia na wala. Ia on wha popo la tūle o isi nuu nai ta latu atu. Ia I ulawa ni o matou tau nuu I o I whangamalo ma whangari. Ia taru ai lau matou au sia mea nei. Whapea lau leo Pita Malui. Tatu oi la maunga lea I leone. E ui atu I tua al Falealo pirikaki. Na taule I lunga I alo au. Ian whapea nā hoi ona matou o haika I nā. Sao fia matou I nā. Whai mai rotama. Tato haik mai la I runga I alo au. E tau I oi whangamalo. I lunga le tūsivi. I au teimi tonu ana sa tau nuu mai lisi tangata leone 5 tau sanga o I whafu. A tau nuu mai lo I nei, au lisi matou wheloa I e whai mai o ia na te tau lo toa a toa tūsivi. Pei o lo o I nā e māsani o na o lana malaita alo leo tua sivi. Ia lui la nei Pita, o le tatou tama le ave. Ia matou olo ma le kakale sa uma ia un. A maka matou haik I le ono I le waveao.
Tā i fo sefululua, ua matou leiloa. Tā i fo tolu, ua leiloa ua leiloa le a uma lea le mea e mauteo i ai, matou se solo lava. Ina ua tā le ono, i lafi afi. Ua matou tau nuu atu i se maumanga, o lau pusa i fo le aso. I ona matou mauti noa i lea, ua matou sao. Na uma lava i nā, e le ito e alu se matou hai. O le vaenga muli o te fia moli mau ai. I say moli mau as a friend. Pita Ma'au, we were more than brother-in-laws, we were friends. The time o atu la uli ia the university e whaiala to graduate degrees. O lau te whainga ruanga le UH part-time, whainga prokalama lea, te masalo e tusa ma le prokalama le nei le UH cohort le whaia onga. Ia no luatu lea Pita ma tini mat lam yoen po tu fo fai langi fo longa mato wo fai tina is FALEAO ia no fai lo le ai leu tama ia ai o le Paul nei o te alu e wha mamlama i lo to lua wha mamlama i mātua o lo to lua ele i loa e lo to lua le tala lea ia wha mai loa Pita ma soli e ka ua ke le mele ia makalonga mai anga fautuanga ia te au e lele upu e whai ma tala e whai ia e o siri loa ia tulifua tini lai mioi o waila ainga leo te aru e whamamlamai ia o whatu lo la inga leo ala i lima mai oi sa moi sifu ia oso mai lo ia tulifua kengseli o le ainga nga ele se ainga e whaiske leo la ainga nga e lua mea o le kalio oi por mawa i aku kuli mai o e la inga. Ala kako wo e whaile mele. Ia mako ola po e mako taxi mako wo. Mai kai moki. Mako wo i New Valley mea i eile Falealo mātua o Marie. Ia whamai lo whamangianga kama ia. Ia o alu loa. Alu o whaakali mai mātua o Marie. Ia la kula whainga ia upu ianga o mai ia pika ma tini lai mio tulifua. Ia e manku o le taxi le manku o ia la run le mira o le a. Ia kalia lo a o le el kamao Marie ua kalia la o whamamanga ma o le a whaira ma whai pauponga mai. Ia karuai la lo o fia kele. Wa ngalo ia awa advice e sia ma taxi le ku mai whafo holinge. Ia la vai run ale. O koe man kua lava ngua a koa le ku la holinge. Ia koe sau I whafo o le iska vale wo. Ia maku koe lo le isi asa o whai ak. O laku ia whai mai ia kulifua holinge. Second said, Olo mangaku e ole I makai ka ngaka iang whaka kari aku I whafoi. Ia me siri ngau manguia lau proposal. In conclusion, I believe without a doubt
that Sauitufuga Pita Suiaunoa lived a full life and lived a very happy life. Ia wā, se susuenga, na whaia hoi nei, po lea le formula, po lea le code, o le happy life. How can you live a happy life? E wha lava mea, e wha factors e te maua i le ola whiwhia, mua. Family. O wā inga o lo whasinamanga. Lua, friends. Tolu, your work, o lau tautua, e lau ngā luanga i whai. Wha, o le atua, tau lava i eiseisi e te tapua i ai. Tau tonu, tau te tau tonu hoi. E tik uma lava e Sauitufuga mea i e wha. Family, friends, work. He lived a very productive work life. And finally, he served his God through this church. Ki wha umala mo mau is a poem o se requiem na tūsia le tūstala tau ta ua leo Robert Louis Stevenson o tau tonu tal whia ngai lei lava ma Sauitufuga. O le poem po le requiem, o le poem to memorialize one's life and the acceptance of death. It goes like this. Under the wide starry sky, dig the grave and let me lie. Glad did I live and gladly die. And I laid me down with a will. This be the verse he graved for me. Here he lies where he longed to be. Home is the sailor, home from the sea, and the hunter, home from the hill. I manuia tōrenga sauninga, manuia la malanga Sauitufuga, soifua. E mua lava e mua lava o na tātou si ilevi inga mar whaftai le atua o na lona alofa ma lona ngale ia mwhai e ona tātou whatasi tonu o le malu pa ia le ali e u lava o na tātou whatasi ma loi mata malingi mal whano noa o na le ami pa ia a tamai a Sauitufuga Pita Masefau Suiaunoa. Ai whaftai e pēlo nā lofa. Vi ia pēa o ia o na nā lofa tūnoa. Ia o moa e fo e tātou le awanoa. Leo le whaavavau. O wale toto pa ia lo nā tali i tō tasi o Yesu Keriso.
whatalofa atu le malu o tatou awhia i le nei afiafi. Le sumai o le sunga taitai. Whapena fo'i le au whangaluenga tofia le tua. Ia I mese lasi ar tatou awhia I le nei afiafi. Ia o au o laina vi vao Suiaunoa. O au le lona lua a le whanau Pita Sauitufuga Pita Masefau Suiaunoa. I matua ia o au teine. O au whapea le whaisau moni mau o nei. Le o se mea whaingo fie moni mau atu I le tamaa. Ai o te vai atu. Lea ma se isi o tuangane ma la uso o mailunga. O le matau tamaa. Le o se I know a lot of description of my dad. People say that he was a really smart man and a very nice man. Al matou ola mai. He was very hard on us. He was very hard on us growing up, especially going to school. He was very adamant for us to get a good education. I don't think I was made for college, but I ended up graduating college. And it's through the grace of God. I talosanga lo tina. Ia male tulea lo tama e whauau lea o onga. He had very high expectations to his kids. Ele se me lalo mai le an A in school. With the exception of Lave. But hey, he graduated college too. He was a ele se tangata e tautala. He e whapea ia e mawhai e mātou ona read his mind. Te leo taimi e foi ai se me e fiatala noa mai ai. E sawa pe titilo mai. And then we look at each other, and then toi alula ia. And then te ia la ia waita. Ai lelo mātou me la ita ai. I come to find out he was expecting us to know what he was thinking. That's how he was. We had a telepathic relationship. That's how we talked to each other. He wasn't ele tuua foi ale fasi o mātou. Boy, we have stories. Lave has the most stories. Whaatonu ma le awa ai o mātou
ile fasi, ile he was good at that. Ele tai mawhai e ia ona ia auia to me. To me, ile maua mawhtanga. Ele tai mawhai ona whai mai aus what he wants. Or pe tau tala mai au se mea ele fia ai. E ui nei oe lo tina. E alu, whai le tara lo tina. E o te le fia lai ngai amalea. E le tau na whai mena. Or, patau nu umai lo la ia le e shau tina le me le fia lo tamai au. Ia, tau whai lo la ia o te whalongo me lai whamai I to ina. And that's how he was. I'm not sure if that's how he is with my other siblings. He was a very funny man too. Beanga winga voila like he doesn't talk much, but when he does talk, patonu ale tala. You know, he's like very sarcastic. Tuenga voila ele faitala Lucy, but with a smile. Pea ele serious lang na tala le fayatsu ai loa wala na tala ula. E moni ai le saunoanga le asha uncle le nai tua umatu. O lo tama to lay umamato all 6 kids, because Luisa is an honorary degree holder. Pushed us to go to college. And at one point, we had 4 kids in college on a salary of a teacher and a secretary. We had scholarships, but still, college was so expensive. But te whawtaia toa I lo ta mā I'm very grateful for my dad for pushing us to get an education and just so that we can get better jobs and better salaries and to take care of our families. That's basically what's all about. Take care of our families and our ecclesia, villages, and so forth. Yeah, that's le alofa ia o lo tamai o na ainga. O lo tamana o lai leone. I le ainga le au mawai. Na o lai lo tamai na. E whai umana o ana cousins umai tau for your his brothers and his sisters. So every time we have gets together, ile ainga le au mawai I leone, we hear the same story over and over again. E tasi le alunga, e tasi le I afu, tasi tanga alunga, e tasi umai, tasi le ipu, tasi solo. I'm beginning to think it's very unsanitary. But he loved his Aumawai family. But he also
He had a special place in his heart for his few family. As y'all may know, we gravitate toward our grandmother's side, which is the Aumavai side. But he has a special place for his Safiu family. And I know this because he hears something negative about his Safiu family, he's up in arms. And he always wants us to whaisaunga mea. Aongi ngalo saunga mea, re ainga Safiu. Risi te me e fui eita. Eita pe a matoi mai maline re ave e saunga mea. E sawa ia. E tele lava I moli mau fi whai atu tama. Was tama alofa. Was te tama whamaoni. That's the one thing that I learned from my dad, or he taught me, was to be honest. Whamaoni o ngalueng ai whai. It's just so hard to explain him, but because he has that resting face where he looks like he's smiling at you, but you don't know what he's feeling. But anyways, Dad, I hope we made you proud. All of us. We have completed all the colleges. And we are so grateful. And we thank God for you. And we thank God for Mom too, because Dad was the driving force of pushing us to get an education, but Mom was the one praying for us and pushing us to go to church and to have a relationship with God. So it kind of matches. So I'm so grateful for that. Yeah. For taitele lava malava noa. Ye manuia tele le tato fiele nea fiaf. Manuia tele lo malanga, Dad. I love you so much. So for
Tulai atu ai le awa mal whaaloalo tele. Ilo mo nei sauninga mamalu. Sua lau sunga i taitai man sunga i tue ina ma lau whainga luenga. A me se pa ia la silasi wao fia mai. Fifa au tu se upu ua se moli mau. Ile upu lai le isai e limas fulvalu foi upu e fitu e whapea. Ile o le nei ea le anapongi o te loto iai. Ia outou au mai e outou fale. E ua le ini mea na nofu ai. Ia outou tufutufa outou mea ai. Ie ua fia ai. Aua foi e te liliu ese i tangata o lou ainga i ase mana o mia ai. Iei foi upula i le pese se lau fasful vadu al tatu e kalesia o oe o te malu ai. O oe Yesu o te malu ai. O oe o te malu ai i le ngalu ma le au. O lo ngoa mine o matina ma pita e le Afioga e Sauitufuga e uso matina first cousins. Tu salai e leina o ma Sauitufuga. Ma te tupulanga fo. E tasil maasina e matua ia ia tea. La ua maalsana. E luani winga o pita o te fiata ua. Vai atu le Afioga i Falealo. Sauitufuga. O sangata loto ainga. Mai loto tele fo. Ta ue leina nisi i tuolo na winga le na. O le matou ainga i leone. Tele i o tama. Matou e nofo mamao mai. Ata saule nu ulea. Ai e mea ua matou o mai i sio matou ainga i fonga. Fifia loto. Aso foi o matou laiti. A asi mai. Pe o matou tina e whamatua i ai. Pe o se uso matua tele atu. To iti laina mau matou tina po se matou anti-matua. Ia o le tina o le sunga le whaiwhiau leo tāpita. O ia na te whapotopotoa mātou ma leia ma le whanau ma lea whauwhau. Ai tele ai tama. Tele ai tama pe o playmates na i asona. Ai ua mātutua e ma whewa i maola e al tangata vai atu sauninga i mea e nofo ai maola e ai. Au le mawhanawhana i o le loto. E so se mea te alu i ai. I feel secure. So se mea i pita, I feel safe. E au mai e langona na langona mawhanawhana. O te saunga le mu le mea i ia. Ai ona o taman matou ainga o tele pui e uina tele no fo maola e leone. But you get that feeling. E tele fefe se mea tele fefe se si vai atu ale pai. Ona e o tuanga le malolosia e pui. E pui.
Sama whaingaluenga, sama FALEAO whatasima. Sauitufuga I sinta impupu ai leone, leaonga leone. O te alua tuloi le launching mei e FALEAO tuloi e lunga aluesi. Te alua tuloi to e a whaeonga mpoala tau tala e whai. Te ulo tulea tuloi lunga sauitufuga alui whafo. Ona mawhaingaluenga le le steimi la ngaluenga na whai ai e le board. Ona matongaluenga e avatu I meo proposals a tangata I la tau talasanga I whai o lea project ma lea project. Ona o atu leo o le board e ilo I a talasanga tangata e avatu. E lam sauitufuga. Ona o le siaso. Walu atu le siali se tasia li longa na watu e watu lan talasanga I matou board. Wa ilo la o le talia. Italon le li ilena watu. Tulunga tele me antala e fai maya o ulenta ta ial matou ilo longa. Tele man tua to ilunga sa valia to fafo muli to em sa tfunga watu o kola mai sa funga I fafo right outside the door. Ape o eselo langona lofa mana o watu yesis tua tule I no le sangata watu yale yani pisan o te atu fa pem o te talo le mui foi le ali fai si umi ato e ulu mai lo le ali ile ton muli mai to sa tfunga sawa no foi la lo fai melan fato esenga o te le lopo atala sa tfunga fai fafo anto e ulu mai ton sau fai melan fato esenga ia te au mal mato committee na no fort na umalia to e alu le ali but that's Pita le winga na la tala mai langona na safe when he's around Eli semi ona o mulmuli atu la uva ai o steten fa fono au mo ia tau nu atu ele mena fale tonui il fainga o matou fatonunga o Potuma reservations o tu leva ale tu level port nu o tu ele lo va o mo ia o manis ona o atu le faltal malo le so pot fai meltanga tala le hotel ele so reservation ia ana nei loin o fatu iela ia istanga tsa mai I o le wai I ia a rwane loi e lalo na nei lo te mi tau nu atu ai fiu tau fai wale ai se potu e wanoa fai mai tangolo fai tangata le e ave uma ato ilo na potu tava fia o e al te mi o tau malulua e le ai o fatu e tau ta momoe ai le ai tau e moe o ilunga o kaucha e moe o moenga pa fene moe le to e umi fo il po to titi fo iao walo ale me fai no moe lo fa mai ai la lo but he won't have it any other way o mai a lo na potu ano fo no fo ai la lo se to e o le auto e fai se fitu na inga loto a inga loto a lofa fai to fine le si winga ta ua mulmuli o te fita ua nei a o le devan sa mai Hawaii va tul tala o maliu sa tfunga sa lola tama fai mai mam o uma le ola anko Pita oi ta umai fatu ana fea ta umai lo a o le te umi se taimi o sa wai mai en me silina la e alu sa mo masalo te mauatua au le te o lisia so fa pe mai la tam tal faya laina ya line le na post mai line e winga lon tamama e no fo fata li meta mo oe man tu ale on mafta winga mulmulia on McDonald's fai si leva a wo fa longo wo mai nei wo
O mai tau sile ainga o whae e la wad swafa. Ia, ona no atu e watulu isa le meitano. Na le loa matala noa, pupu ua matala fatua mai la, o ha mai o lua, o mai si lua ainga, le lei, o ha mai tonu. Lantala mo mua le ngalo ia ao, mai mine, ma nei e os mato au lotu, ale ma nei e o mato whaifi au. And that just warms my heart. Fia en lantala na. Yeah, le umia peal tala leina de stanga tetele ni antala. But that was enough. That was enough for me. Pa mai lo la ta mai le aso le mom, fairly net de post my dad. Follow lunga la wata mai le lotu. Sa rota ola uta mai le lotu. E uia na langona le fano no le mission maftanga. Ala ngona foi fano le fia lo loto. O ai lo loto. O ulo le mena manganga yelo na loto le fai ungolo na olanga pea. Ia o le tua sisile le loto, but just those few words o fia ya pe wita lo fai te le le. Dad, no follow lunga sauta o la wata mai le loto. Ia, ta ia lofa. O te talitonu mo whātua tua i le alofa o le atua. Wa mapuatula na au na iona a au. Ia whātali mai fwoi tātou se aso tātou o atu iai. Fi whai ua tula o mol mau se o pese lea, wha mol mole fsoso ani mai. Pese ilwa se lau fitu ono le tu spese. Ua ta ua mai le malo, ua matango fie na wa. Malo na lele e tu mau, e fia mai moa ia. Ua fa mama inai latou o e ua sawa tu iai ua te a mamea tinga e fia mai moa ia. Ua ta ua fe au o whaiai ma o fu e tofu siai. Lau pa mama pa lelele e fia mai moa iai. Ua fa mama inai latou o e. Ua sawa tu iai u te. Singa e fia mai moa ia. Lo matou ali e Yesu fe soa ni mai oe. Ia no fo sauni matou. Matou te mai moa iai. Ua fa mama inai latou o e u sawa tu iai u te a mamea singa e fi mai moa ia. Tele la sunga taitai, and we are sounding up. Yeah, Pita, patani mai nato, and leave the light on for us.
te whātura watu, whātara watu le waitu o le proklama, o le langi o le whāsinga. I lau. Ai, a tonga le umisa o talango atu, ua o taungei o ngofo i oile, tūnga ile, o le falsa sa mā ngatu pe te taunga whai sa tala. E ia le la ngonga whawhaia onga leo mātou ngeye e le mwhaia onga ave sea o laulatal atu e popu lava i tūlango le ma ua māsanginga ma le whātasinga ma le Afioga ia Sauitufuga. O te mga tua le lei alfa talenga to whai a whiu ia le Afioga i whaipule sa whapea mai o maua ma whaivai a peru o pule a onga ia leonge sa leanga i le aonga. Ai ele i kau mai a lapo o aila pule a onga le lei. O le taramongi lava wa sa o iai leonge matou whai a onga male Afioga ia Sauitufuga. O inganga o loa iai mo le whai a onga le lei. E o mainge ia o ngofo makoe maga ngaku i kua. E sea ia winga o singei kai whai a onga, mua. O kele o whaalongo lava o pisa pe o vavao ia whai a onga po o le whangau a onga i kulanga whai a onga Sauitufuga. E o whai lava i kemi u kofia ai a veamba pule a onga o leongi au o walu o fisekele o kele i whaalongo lava o whaingi muinga pongi a kala e whaiki o aisi ngei a kai o le ofiso a onga por kai fo ia o le akungu. O le mea ngai a o ngofo ma fau i aso a o mako i ai leongi. O ki wha maulunga ama o ki kaukala sa o akua o le isi ngei pule a onga, o le isi ngei whai a onga o ke fia o iai. E eiro nganga malu. E kele i whalonga o leo kele ia. Yesu ia ngoa, Sauitufuga i kulanga o ngi karangoanga ma kaika inga wa onga o leanga ngai leongi. I loo o mai kongole o kako a onga kele leongi. Whako alua kausanga o leongo fikpungo valu leanga o mai ei o whai a onga mako whiangai ma kele o ngai whai a onga iei a le Afioga ia whai vai a peru le sa sui kai ai ngā vai ke. Ngā le whaa lima whale la poko inga iai kuroua ia le vai kemi le ua iai ngeiwa. Kere suinga ma kaumwhainga le leira o kaumwhai ngei tako ofisa o aonga. Ai o ke manga kua ia Sauitufuga. Umalanga kaukua le leira vai kemi o le amakanga o le fiksi fulu le malosinga o le football wa sau le foi ai e kakawhakasi ma. Floilea scanner ala to umanga sa kaumwhainga kulango le aonga ma le sau lumo o le football. I le voi vai kemi sa kau malosi e kako aonga i leongi. O ki whai akua o la ua ngeima, la uka ua fwea vai lili. Ia lui kukele ma
ma Sauitufuga o lako ngesa ave i runga ma kau mawhai e kau leila o ngangea kako i leonge kua whai langi ngisio kai kai ka mā o woi i kako alalwhanga i leonge ma le whare limai e sifongei i le kau mwhinga le voi e whakasmail ko whai a ngango ma lako umasa kau mwhai aia ai wala ua kala e wha maa losi aku le leo o le singei whai a onga malanga kai nga ia ako ngua leo siri fiai i le kokele o kulaga le leo kau mai i leonge o le mafukanga o Sauitufuga le foi wa o ile i le sui o le senkoa o le whalilima ngei i sifo i ala koua. Leo whakua umaku ngeilanga kaukua i kako malo e ala i le senkoa o le ala koua. O se ko whale lei i le whafonga anga le akungu i kalunguanga whaarkaeau whale afiafi e le so o ngā saungua ai o langa saunguanga i maka upu e le lei ai le kako akungu uma. Ma kaun whainga inga ia le leile lumanga i o Amerika Samoa inga ia kere nga unga asa u whamkalanga ai a wakuala u whafkai kulanga ole o singe whai kai kai mai o ifo ia i leonge i lau koe manga kuaku sa whilo i ai malonga whai kua o ke mangkuasa whailau kusi kulanga o le aonga i leonge, ia mo waile la mafukanga le lei, ia le au kako whakase ngei i le wala au pa ia ngei ia le akua. Ai, o kala le uma, o kala fia i a Sauitufuga, maunga winga, ia o le ae, e manga kua e le ngalo ia langa kau kua e le ngakai, ia inga, ia kungu e kale sia, ia ma Amerika Samoa i kau whainga uma o le kala mongi lava kalo kusi e whaimai e le whaangoroa ia kai lei e māliu ia ko ia maumai au penga le lei o rau kala pupu aku lea e whaamari aku o le level malosi whai eionga a koa le lei kuranga ole. O se mori mau pupu, a ia manguia kele lau mranga, Sauitufuga, ia kako whakasi skemi o iluma, whawhakai kele rawa mo lo ua whangoa. E kulaia ma le Falealo. Kau kala fo I ma le ava e kau ai. Le anga o lele ua mamalu ma pau, le malu ka puai. A wale saunginga whale a inga o le ngei a fiafi o le fionga ia Sauitufuga. Ai kau anga o whaakulou. Le anga o lele ua o soli valele malu ka puai o le SULU o le ola. Whaakulou a kuai lau sunga al taitai o le saunginga lau sunga al whawhengainga. Whabea fwoi ngau whaakulou aku pa ia o le kalesia I o ngā kulanga whaalangi mo ngā kulanga whaalupe. Pa ia fwoi o ainga I o ngai ku kekele mo ngai ku kaulangi. Ia e whaakulou aku. Mamalu le Afioga I whaalilimu whaakiunga ma malai lupe. Ia I le ka ofi le ia tautoto o le lako whaku ainga
kausi lea. Kulanga o langi le ai ka oko lele iai le fonga o ainga. O langa whaku ainga kausi lea. Ae ua kulai mar whaaloalo le ngei vaenga o le saunginga whaale ainga. Se kau whai se mōli mau le ainga o kau mo oe mai whaale ngiu. Ia e le leifo i le moko o le pāua i loa pei o kala e masangi ai le ngā kai whale. Po ai lea ua soli vale le maru ka puai o le saunginga whaale ainga. Ia o lo ingoa o si ufangua whainga, a lai whainga malie koloi. E ma ke whaia ma kau mo oe. E se kuku lai kiki kuas whamkalanga le ma whaia ma kau mo oe. E ier koe inga ingo i a kalo ka veu sa kalo i falealili. Nga usu le afinge o seu mankafa i falealupo e ngoa i a kauka. Whae ele ngafa ko kele le whangau. Ai ai malolo makua e ngoa i a anginga ka veu nga kupunga mai ai le usunga lea. Le lo mkua le nga usua kuai le koe inga whalingiu e ngoa i a siu whangua kamo. Whae ele ngafa ko luar whangau. O le kama i ngoa i a siu whangua ai ku. Ma le lo makua i ngoa i a vaesa vali siu whangua. O siu whangua ai ku. Nga usu la ia e kamaikai whiki uka maka u e ngoa i a whalupe. Whae ele ngafa. Maua kau mo oe lea. Lea o si whiangainga am Sauitufuga. A lea le mawhaia. Siu whangua ai kua longa kua whinge. Vaesa vali siu whangua. Lea ke kupunga mai ai. Mafuanga la lea wa laingo ukulai. Kau mawhai se moli mau. Aingo kau mo oe mai whalingiu. Inga ua wala au lea kua ia Sauitufuga. Ele i whaingo fie i lo u ainga. Leanga i wala au le kua ia Sauitufuga. O loo ngā lue ma kau kua pēi kongo lo u ainga i whalingiu. E whaunga si u whangua ngā kau kua mai ai Sauitufuga i kongo lo u ainga i whalingiu. O le grandfather kau mo oe ia si u whangua kambo. Sa kau kua mai a Sauitufuga. O ngā maliu lea o le koinga. Ai siu whangua mai le kamau kau mo oe. Siu whangua ai ku. Kau kua lava Sauitufuga i kongo lo ainga. Maliu lea o le kua au kau mo oe. Se e kulanga o ainga i lesi FALEAO. Whaualunga siu whangua. Nga lue lava Sauitufuga i kongo lo ainga. Wala au le kua ia Sauitufuga o lea ua usiu whangua i le ainga. O lea lava e wha au wau. Waka oko lava longa maa sa lafa o le Falealo i ngei. Ai wha ele lea lava i lo u ainga i whalingiu i mea whai ele ainga. Ka lofa ia Sauitufuga. Ele i whaingo fia i lo u ainga. Kulanga o le whamoimoe. O ngā kau kua Sauitufuga i ko kongo lo u ainga. Ai uia i lea. Sa lolo ala ngonga. O ngā o le whaaloalo maua lunga le kua whinge lea. Ia kau mo oe. Ma māwaenga ua uma o ngā whaka oko. Le ala lea ua kula i ai e kau mawhai. Se moli mau le ngei ia fiafi. A wale a inga leo kau mo oe mai whalingiu. Ia i leo le langonga. O le ko inga ngei o Sauitufuga. So se wha lave lava o loo ainga. Ke wala aua i ai e sau. Fio maila ua fionga. Ai whai maila ko inga se le ai. Se uke le fia laku ngai ngā, si ufangoa o whiaku se le ai. Wha mole a fio mai. Fio mai i ka ku wha lave. Ai a sau le ko inga. E le sau loi ko kongo o le mauka. E sau a koe se e mai kua le whale ie.
O le anganga mau lalo le ngā, ma le wha mau lalo ngā o le loko ko inga ngei. E ke le langonga se leo o Sauitufuga. E malu lava longa si o fofonga. Ai a ngoa o ngā langonga pe a o keimi e make whaasoa ai kulanga o ainga. Ska ngaka e kaukua ainga. Ska ngaka e le wha longo longo ki ngā i mea whai ko kongu o loo ainga. Waka oko lava longa maa sa lafa. Maonga ko finga maulunga sa iai whainga malo. Ai wa vava ai lava ia kaumu oe malanga whangau. Kalo whai a Sauitufuga. Se a koe mauangi ka ngaka whapengei. Ka ngaka loko maua lalo. Ka ngaka lo iaile ko whawha ka malii. Sauitufuga e mongi eile upo e masangi nga whai. E le so o nga so ia langa ko wha. O le ko whawha ka malii. E ka ia lalo a le keimi. E le ngai o ia foi. Ia, o se moni maupu puunga ngi uminga wā. Sauitufuga, whawhikai kele lava. Kele o kausanga sa whaea e ai, sio u ainga e a maka mai kua a. Se io o mai lava i loo whakau waa. Lea lava, e kongi ale maa i kongo ainga. O le kakalo alo ainga mai whalingi o alofangia e lea kua. Ia maua sou ngō fuanga le lei, le malo lea kua. Wa le malo lea mako ke kausingi o aku iai. Ia pa iai sa nginga whale ainga, anga le lei mai lea kua le ngei ia fiafi. Ko enga o wha moenga. Ia o kako fofo waku nga yasolo koe. A wale aso fia. O le Afioga ia Sauitufuga. Whawhikai kele lau sunga taitai malpai o ainga. Ia waso mako wavangoa. Whawhikai. O te tulai atu molo o whaaloalo tele. Le awa malmi ngau e tawai. E pa ia o le sauninga. Sulusunga taitai. Sulusunga toina. Pa ia o le whengaluenga le atua. O te whatulo atu le pa ia o le Afioga. La leo eis whamtala. Pui e tau to. O le aliti. O te whatulo watu fo i tu tele ma tu tau langi. Pa ia le langi lea. Tu lou lea leo eis whamtalanga. Le langi o tupu. Ai utulai atu ma le awa tele. Ia o te whatulo watu fo i pa ia le kalesia. Ia o le tūlanga bauti. Sida moli maule, tamaa lea, o le uso, ia, tamaa foi, o le matou aiga i le one. O au te sama i vailoa, au te tupu atu i le one i le ainga, o fiu, o Sauitufuga. E pese ie o leo siosi ainga Sauitufuga anga i atu i vailoa i mai i leone i a fiu pena fo elo o siosi ainga mai iai tupu ai le mafutanga lea se mafutanga le imal mana ia. E tama fe alfani. Tama ia fiu. A mawatu wale Afioga i Falealo i fiu.
leo le. O dei nā e peye. Tulo, mate tupu mai ai. Fai la fasa o sa o la ingo ba to i le vai loa le sa tu yasin. Au Sauitufuga Pita Suiaunoa. Fai fasa o sa o lo la ingo. A o ma tupu anga. Nisi o tupu anga ma mau tu. Tupu bai le one le ma te ma futai ma. Wa uilo ai ni te ma ne uso. Tu lo. O te fia ia te ia, o na winga. E tala noa le mu, e le stangata le hotele. E le stangata finau vale. A uman faisana, sau noa se tofa, se mata upu ala. Me se tono le bato aiga i leone. O vai loa. E le tele ni ona manatu. Tele ana, bato son finangalo ona. Malolo lea. Matu falablave i leone na o fiu lava o maua. O tau whai a fiu ma maua ta mali i toru. Ta pena fo i veiloa. Ta fiu atu la ua. E alo a fiu ma no fo ato. Tulango falablave. Au maua lava ia e. Tap wai. Ka lave uma lava. I leone. Tap wai ia maua e. Tono la inga. Fai lava e falablave. To fai a fiu me. Do fato. O nele mato o mai. I leone. Ai as fufuanga. O le amalanga mai nei. Tulango ainga. E ta pena al wha moe moe. O pai atua. O na fiu. Ma lai o pot. Ia maau. Rau ai. Ia ulesi Sauitufuga. O misi. Ia, o na mato balanga mai lea ma fiu. Malo na aiga, ma hau malo aiga. I nei la stona ai. Tulanga wha moe moe. E moni upu wa tauno inisi. Tele sao le te ba. Tama whanau tupulanga. Al falima sifo. E ala ia onga maulunga leone. O le mea mua lava na o whaalongo ma o ma sani e swafa lea. Pita Suiaunoa. Pita Suiaunoa. O ta maiti a onga leone. O tele ia onga leone. Tele ia onga high school leone. Au nana o whaalongo so ai le swafa lea. E tala no ai tamaiti a onga. Ia so uma. After amulimuli ane o vai tangata. E swafa ia. Pita Suiaunoa. Mulimuli ane lena whaia ma taio lana inga. E moni pena saunoale. Ken sei la faili. Moni uma lava.
o te le aonga leone o wawai ai a luima. Papita. Pe o la ua tamaa o tamaiti uma lava. O le aonga leone. E wina o le aonga leone. Na matalo na o. Na o ai mo moia pita. E foi lele leo tesi. Te matamata le tangata. O te ai o na winga ma. Le mea le ina tau so e tamaiti. Wan le pule aonga foi. E o lava ina ia ato mafutei. Ave mamatai ma mafutei fala blave fala inga. Le nā la na a. Mau tuwai lor mafutanga ma. E awa tele. Ana Afioga. Ia tia. Va pena fo ia te. Lana tala noa. E tala noa I bea o ngā. A le tala noa tūlanga o ainga, tala noa tūlanga o aonga, tala noa tūlanga o le malo, o ngā luenga. I le tala noa ni mea le ata tala noa. Fia tala noa I la ngā luenga, pena foi tūlanga o aonga, ma mea tupu tono tato malo, tato ekalesia. Nu tai tas. E mana ia le whaoonga leo te manatua. E o mai temi nei. O te manatua ia. O te e mana ia. O na winga. O winga ata. E whire buu tala noa I mea o ngā. Au te reiva ai, o ita, o pisa. Te ilo iai, au lau nai loa. Mana ia. Mana ia tele lea, mea o te manatua I pea ia. E friendly leona, smile malana tal noa. Ma ne nai e ta otu ai la u conclusion I luna tangata. Whaida whape atu. O tangata mi o tua. E tai pei o leo winga wa. Le va per tu la te bio tu o telefia tu le. Ai. Le nau le. Fai o si ai ga fai be. File bu bale. Anga rufa. Ya, fa te tele blo wa no. Lo fale tu al fa fana tinaya mo. Tabo e mai whanau. Ai e foi ai, Afioga, vese le kalesia. Te maanga luenga, whalenganga, le whatua. Ia, whamawe whana le tua. Men ria sto saudiga, le vai aso, a whega iei. Me te maa, se eune whatua whaa. E soi fua e manuia. Salo o matu le vasenga o FALEAO.
Ia le wo mai vasenga o tamiti a onga. Ia whaktai lau sunga le taitai mali. Sunga le toina ma whainga ruenga. Ia malo foi lon sa. We cannot build our own future without helping others to build theirs. Salo pui e afisi ato ai le Sauitufuga Maleolo le Afioga ia Sauitufuga. E le ngata o lona lumana. Ia nau a sosoani mo lumana i o lautele. O te aonga I teila school. Ia o pule lua sau ia pita na tai vai tau. Le aonga mawalunga leoni. O au leis tangata e amiso o le ofisa o Suipule. E ona whaafewhere Sauitufuga. Toi whai roa viri whali. Viri ro tina e ta oi oi. E ne whaapea se ula wale o whanau o paim whali. E toru vaenga o lau moni mau. O le good. O le bad. Ia ma le ugly. Te rea o onga sau maua mai a ta mamtua ia Sauitufuga. Au wa ona I leongi. Fautua mai. E le alo fo'i a le o te nia inga wa. Ia ma le tala lava le papea le whanau a paim pani. E se aso e wa afa le vata. O fiwa su e longo e taile e mataile a onga. Ia, ta ifo le a onga to e titi ta le iwa. Ia, ami mai ma. O whiara na ele longo. Ia o te nia le na so atoa. Yeah, it was fun time. But it was also serious time. All time you le aonga. Ia o le aonga. E noa le Sauitufuga le vasenga was skippy. Ia na ami mai foi la ia po lan mo le alu le vasenga. Nau ta inga. O se lumana I manuia. Sai se mole mau o le tangata le porkiki. Ia sa mato whaia le campaign le Fionga le whongwhetalai le valus fulu. Ia nā teimi o aere a tota o sanga pālota. E tēne na whai mato whono I tai le. O ngā ngiwo tō ina o pām whare. Ia nā whai mai nā ia. Fia whapinta tō sain. Ia nā aso e leini sain pe o nei vai tau wa. Ia o le ia pae ama le spray paint. Ia whisi long tu o whale su e ana ia af pae. Ia lai whapipi e ma tō sain. Aluai. Ia o walulon malo e sua silu mana.
Ia, o tausanga hoi na o te tonu na malo mai ana fionga whonu whetalai. Se iau mai lava ni vai tau. Ai re ave sea le mato vaenga rea. Nisi ua nofo mau ia te no mau. A le tā uo le whasoa le to ina i le tangata fui e sona malo a. E whai le mū mai a. A o fui nau ta whau mai na vai tau. Ia e roa tua pitia o mato oi. Tā whau. I le tau whapeo o umi no wan. Se io lava mai nei vai tau. Ia o la fionga ia Sauitufuga. Ia o su te teifono na mato e kalesia. Ua se furu tau sanga. No foi lava no fua. Se furu ai foi neo tau sanga o tu mauan mato lau. Sa ule vai le vai o rontino. Ai sa ua ai le tau whalo roto. Wautuanga e iei le winga. Wautuanga e fusi le lofa. Matatal no lava i ngā ruanga tele le mato e kalesia. Ia o mai sana tu alalo. Ia pe whaafeo na whai. A le loto a toa. O lo o mau mo mausali. Ei vai tai mi sa lungana lo. Ao na whai o na manatu. Ia e mo maria tuale. Sau alunga. Ia maleita. Ona amisia. Neua tulai mai le fionga ne. Ia mutuana. Ia na te whaua le si mato se furu tau sanga. Ia. Tai Sauitufuga mo whautuanga nei, le ngatai. Ai teimi o waonga. Ia se o mai lava le maftanga i tonu lua e mese le kalesia. E le ngalo oi. Ina ua fono le matonu e. Tue se whaua le tofia le. Sentoa. E le whaingofie. E pauala o tu alalo e tala luma tau tō FALEAO. Tato role, tato vātu nofu. Tamari. E tau tō FALEAO. Pauana si au tu alalo. Ia waluae aluae. Ia wato a whire mūlanga. Ia whātai rau tau tua. E le umatala. E rua rason nei. Talanoa ia winga. Tau sa fia. Ale amisia whautuanga le lei. Ia man whamalosi mai fo. Tato nuu mane kalesia. Whaktai whaitu e atamoe.
whātai roto se ri. O le vanga muni nā ne o le akli. Death is ugly. Pawale me Abi ese reu. Pai metus pai o leo tio lo man malo. Ana so fia wa mana vaina o ia ngaluenga. Sa to fia I o e le tu e tenga lu e nei la la. Ia wala tato ma fa fu de ba ai o motusia. But I know the Spirit, His Spirit, will continue to linger upon in each and every one of us to remind us how wonderful a man is. Mo alun sai pertua tinaya tau moe mano fualo pa ia o ainga. Ya. Amo ia Sauitufuga. Me se me sa nga sei. E walu mane fia. Ai tato mori mawina nga luenga lei na fai el nei la la. E manuia lau sunga le taitai. Manuia foi lau sunga le toina ma la fai nga luenga. Malu ia inga wome masan Sauitufuga. Ese sea un mai que paua. O a usa tau fale kongu pe ma mai fai se ma mol mau sa mol mau a me sa o ngore por kalama le sau ya o fanau ma ainga ya ngo vai me lo sau ya ui o fa pe o le ai la ya nga va foi la ma o fai mol mau o maulunga o le sauninga sua lo sunga le taitai ma le malu le fai ngā luenga kofia le akua mes foi le sua lo sunga le toina o wale ya ma le loa le sauninga nei e fa feloa infantalo fatu se usu muon ma pese le o la wale pese o ke usu ai ai pe a fai loko o kausanga fou au ke fia usu e au wale malanga le usu ia Sauitufuga kamako o nenga mai o e usu pese yo o le tupu mo o le pese lua li maiva mi fai anta tos fatas mai ai. O ele tupu boni Yesu e na o e au le pule tono le pule o
tongo le fionga te akono po le fionga ia Sauitufuga ia woi ao le li. Salo e aluange ia so faise mo mau o le sunga ia pika ia le fionga ia Sauitufuga. Ala kam faie e oko sa mo mau onga e tele ia le foi a wan mafukanga ma le usongei fionga ia Sauitufuga ai a maka ile kemi o mato wa foi mai ia o mako FALEAO fakasima Sauitufuga e pule ia lui tu tele ia e pule lua ia Sauitufuga ia e FALEAO mako e le ngona le nganga fifia ma le faafkai le kua onga o ngei au aunga o se tangata e le ngao ia o Sauitufuga e se afo i lea kamai a Sauitufuga o kulanga o le aonga ngā vai kai ia o to lua lea o Sauitufuga ma lui kuikeli aku salo alu le fionga ia komsingo paloka le ko FALEAO i o le ofiskeli telefoi mea o ngama me le leisa kula i mai le onga maurunga tātou i le onge onga le kaukua a le fionga ia Sauitufuga ia ma le usu fo ia lui kuikeli le ngata le onga o along whangau ia o kulanga fo i ka longa talo le ngofo mai ngisio ko sa mawa e fo il tanto wa onga i leongi ia awale le a fo i le kaukua ale kamai a Sauitufuga wa alua i le ngaluenga i le i oile e nakua o e FALEAO e whapea ka meki a onga o au e le eise ko rua kire ulopo le mea ngau o mafuanga o ngā whau kua inga ia o e lui ma pika o ke alu e kau vaile kofa i pule i le vai keimi kongu ngā ua whamamae le fionga i le ngafa i a tau anu o le alu e whamasingo ia ai a vangoa lo le kofia le kumalo o ka ngakalange i ngā mafua o ngā uo o ai o le i le fongu ia o Sauitufuga ia malui tu tele e le whai o ngā ngalo le tulanga lea le sao ka ua o Sauitufuga ma lui ia i loo fo i o langa tautua ma kau kaukua i le aonga te le fo i le sao i la ua kemi o FALEAO ai i le afe iwa se lau valsfulu ia ngā whaukua inga i loa ue kamai a Sauitufuga ma lui kuikeli sauia e alu e kaumwhai le kofi o le kako kumalo o le mafuanga ngā walai o ngā uo o le fongu o le mea fo ngā wa mafuai o kaumwhai mai lava e fia whaisa o mo le mau fia whaisa o whaafkai a wāl ngei ka mā me se fo il ko whai ia mua o leo o mafuai o ngā uo o le fongu ia maka mai lava le afe iwa se lau valsfulu e o mai le aso ia o lea lava e kaukua e la ngonga ai le anganga fia ma le whaafkai Sauitufuga
Whamalo whawhikai. Wanga le aile lua whaukuanga, kua lalo, ia leo wa mafua ai, o ngā maua ngei a vangoa, ia e kaukua ai le kako ku malo. Kaukua ai le akungu, e ala i kua whinga o le whongo whai ku la whongo. Kongo le ku malo, e mua makai au ia Sauitufuga. A kongo e laisi le fia le mamalu o le tātou saunginga. Kako ngei, ngua mse kang, ia mese fo il kako ku malo o ala kaua. O se tangata e le ngau ia le kofa. Po le alava kulanga o sewa inga o ka upu ma kulanga o le kumalo. E le wa ai lava ia Sauitufuga whapeo wa si se leo. O le ase e winga po se e whaali. O ngā uloa le inga o le kangaka e kua iai. Kua iai ngu. Kua iai e ka le sia. Ai mai se fo i le kumalo ngei. Wai le ngau ia le kofa. E le ngau ia le kofa a le fionga ia Sauitufuga. O le me lea kou le whangau, Sauitufuga, kulanga ngā le kou kama. A maka mai lang kau kua le ia onga le malo, e o mai kongo le nguu, a o le ekalesia. Ia o le whaukuanga ngā, o hangi ngā luenga le kou kama, le ale kau kua le kou kama, whaawau. E ngata le tautua inga o ainga, kau kua inga o le nguu, ia e mise le whiau ma ngā luenga le atua. Ia, se I kau whai aku skala alongtua lea e wha umai mamu mau. Talo falava. O a uele umi lava se mol mau, o la mol mau ona o se uso tama oe. E first cousin ma tama oe. O la mol mau foi la e alu ai tua e temi o le high school o a ule si student a Sauitufuga o Pita Suiaunoa swafana o loina. Ia Sauitufuga o a ule tu watu o le silea o ma moe wa tula mai ni tulanga lei ona o nga fasta tele lava ai ngalo ia te au leva I temi o mato o faia ma faia onga o lai fa mata emo fa mata pi o se ka se ngi tomo oi ia le wa ma nei ia le wa lo ngale le nga o onga na faia le wa o tula mai ni tulanga lei ia lo alu mo le olanga ai o sila fiema o mol mawina ia mol mawo o matu fa peta ma ileanga maluo nei ta ma pe a o wala tu I le falo tama o ma pika e se tala inofo la vai se longai e fesili atu ia fa tu fa mesitala ia fa nau talo fai ia mol mama nei ia mo tota ma atoni ese se o to so o ia Sauitufuga le anga malu ai e manuia le aso, e manuia tamo oe, fa maise le atua mo oe mal whanau. Le me fie whasao, e le o se mamoia, o oe o kamiki a o ngā avoia Sauitufuga ma kau mo oe. O le e kele o ngai I mako mafukanga ma Sauitufuga. Ai ngā uwha pe e kau ia e pauan mea la u kam whai akalunga le kalunga leo le kapolo waku le e se fo il mako mafukanga ma le usongei o lui ma pika a o ma ua ma siko ingo a venga dio a mako wo le malai kapolo e ke le aku e umi aku ke me finga wai mako lo ke me ka ai le polo
ai mafua o le ko'olua lea. O le kelo keimi fo'i e mako ka alo ai. E fiu ua ma so ka mau a venga li o su e mapolo. A lawa fafau i ako alui mpika. Nga whioa i ale i lunga le malai, a le ai fiu kau su e polo. O ngai mea ngai le whai ngalo ai le uso ngei. Ia e meis foi le uso i a lui. I le mako mafukanga. Ia Sauitufuga whaafkai kele. Te leno sao, foi le uso i a lui. Ia awa foi a tulango le tulai mai. Ia awa ngaluenga ma kofinga. Ia lofa le akua ia mawaso ngofanga. Ia ile ngofali o ka komkai. Manguia foi le po inga ka moe ma le whangau. Ia mis foi pa ia ainga. Ia whapea ngu ma le kalesia whaftai. Ja, fatalo fatu. Fatalo fatu, fatalo ili. Foi au no lo tata ieli tato loto le ainga le nei fiafi. Fa felo ai atu mfaftai. Ja, temsalo o mato ainga umale nei wo loa. Wa o le uso Sauitufuga. O alesana lo ngoa. Ia, o te nofo i California. Ai se fai atu se tala lo uso. Ele ileva se maftanga lo uso. A mata mai temin mafan nauai. Se o atu a luasful matasi matausanga. Ma valvala loa. O Pita, au ma ona i nei sa FALEAO ngai le ungali palangi. Ua o le teimi o le ato e whai malanga atu o umal konkalaki e laua. Ua alofa kele a Pita. They love him, they like him, and they want to take him to the States with him. So what happened is they come and ask my dad. My dad told him, if you're going to take him, you have to take his twin brother. O le mena nga ngau pasa se fua kwai Amerika. O lo uso lea. My brother, because he's a good student and people love him, and that's how I end up in the States. So, le mamaftanga lai le umi na ke mine famtala tuai. Ma onga i Amerika. Ya, wa umala na onga wa koe foi mai Samoa au no foi Amerika. No fai atu le iai. Ka ngufu i te koe kiki ka. Fai mai ia kia. Le ai o lau koe foi Amerika. I Samoa. My brother returned here because he wants to help out the young people to be a teacher, and that's why he was sent over there to learn how to teach. So that's why he came back. And ever since then, he's been here and I've been in the States, so it's been a long, long, long time. So I don't really know what happened to his life as far as the last 50 years of our lives, because he stayed here and I stay in California. But last year in November,
he contacted me in Oceanside, California, a phone call. It's our birthday. So he called me to wish me a happy birthday. And I had a good conversation with him. We went back, reminded memories that we have together for this short period of time that we spent. So it was a great, great feeling for me, and I was very, very happy that we shared some information, about our families. We talk about the family, a lot of love in this family. There's a lot of love in this family. So, and that's what I know. And then December 6th, or December, he called me. I mean, in December, I found out that he passed away. Wow, I said, thank you, Lord, that we did communicate with each other. We say goodbye to each other, and I was happy that I had an opportunity to talk with him and share some good memories with him, and we say goodbye to each other, and we say we love you very, very much. So that's my brother is a very, very good person that he helps me a lot, and I know because of his children and my children are very, very close to each other. Matter of fact, that some of his children came up and lived with me and continue on in their education and have their families. So thank you. So that's my short story, and I love you all. Thank you. God is good all the time, every day, and God is great. Yeah, I le soafa manumalo le ali'i o te whaatalofa atu i le mamalu ma le paia waofia i le nei tūlā i le sunga taitai, sunga toreina au auna le atua, le paia o ainga na lua i ona tu tele mai tu taulangi. Wo mamai, mai wa masani, ma lo soifua maua. Wa'u o le wi'i o le whanau o tau maoe ma Sauitufuga. Umalolu isa, wa'u loa. Patau oto e luas fulum ta upwe fitu. E savali ma le tonu le wa'ami o tonu. E manuia lana whanau pe a mawai atu. Proverbs 27, the righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them. As I reflected on a scripture about 5 minutes ago that truly captures who my father was, this scripture stood out the most. This verse speaks to the character and the integrity of my dad. He was a man of honor, faithful, and in his latter days, a man of God. He loved his family, football, and half-moon pies. He was a man of few words, as many had mentioned before, but when he spoke, his words carried weight and a longing impressions. Some small kind whether he's scolding us, trying to tell a joke, or encouraging us to do well in school or just in life in general, o le whamanatu whaiwhai pēa lava tua ina o tama whaiwha leile a onga
na ia iu ma le manuia. E te whiu e kaa se tulou pe a umalo wa onga. One day, when I was in college, I had called home. Before I said hello, but before my dad said hello, he said, Lynette, ole eise mātupe. I said, Dad, wa mai olua. He said, le manuia maua. And then I said, Dad, me uma wo fia latu fale. I say, wo fati. Me whaingata lea onga. Eku whaingata. And whamalosi mai alia. And he encouraged whamalosi to titi uma. And then he said, a whai e te sau, e te tau nuu mai lua o na afu leo oi. So then after I said, okay, ia, wa uma whaila o toi fia sau. O le ese i o winga toi ina. A le fia tautala lava e le tautala. I stay with my parents. My husband and our children live with my parents now. In the mornings, maftoi malau tama pe mawhiloai, I say, hi Dad, good morning. Most mornings, elelei, wa saule good morning. But some mornings, o te fiu e faa good morning at ele tautala. Then I think, pe uma wale angal whaalonga to ina. Yeah, good morning, good morning Dad. Yeah, lea stala. Yeah, ona leo tele la ia. Dad, good morning. Yeah, lea ia masepisa. Dad, yeah, titilo mai loa, mai ole han me te mana oi. Ele longa oi au. Mai Lynette, o te longa oi, au te lefi tautala ia oi. Okay, yeah, toi tam whai atu ngā nei. Whapena winga toi ina. Another thing about my dad was he was punctual. He was always po o le lotu, po o saunga mea, po se fono. He was always the first one there. He believed that being on time showed respect for others and was a reflection of his character. Whether it was for work, family gatherings, or even church, he always made sure he was where he needed to be when he needed to be there. Atuai le saunia tau mo oe maluisa, e alu atia ait fale. O winga ngā toi ina, ele whaingatao na whaangalo. Dad, ole ai alala I sisifo au tu whaawaweao I sasae. O winga tau saafia, o loa lofa I lo ainga, ole a whaangalo ngata. Sauia I na alu, ia manuia tele lau malanga. Se aso ato whaina, tātoi whailoa I whātasi malealii. I love you, Dad. I love you all. Sofa Yesu. Amen. Hello. Fa'amalulu atulao fia o lela failok molimau fa'peritania. On behalf of my family, I am the daughter of Reverend Taisi and CCCAS Suiaunoa Alelua. My name is Fau. I just want to share a little story that captures my uncle's character. I think I was about 11. We had just moved to California, and Uncle and Auntie came out to stay with us for a little bit, and so we took them to Korean barbecue. It was my first time. No, I ate Korean barbecue before, but I didn't know how to use chopsticks. So we sat down, and they usually set the table and they automatically give you chopsticks. My dad doesn't use chopsticks, so he asked for a fork. So he was the only one that asked for a fork, and we were all sitting there. And so I picked up the chopsticks, and I was sitting right next to Uncle, and I'm looking at the chopsticks because when they come, they're together, so you have to break them apart. So I'm just looking at it like,
oh, what do I do? What do I do? And I look over, Uncle breaks his chopsticks apart. And I was like, oh, okay, I'm just going to follow what he's doing. So I break it apart too. And then he looks at me, he goes, you know, I found chopsticks. And I was like, yeah. No, I don't. But watching him, and then he realizes that I didn't know how to use the chopsticks. So he's teaching me, and he goes, oh, there's directions on the back of the paper it comes on. So I was like, oh, okay. I read the directions. There was only 3 steps, how to hold them and how to pick it up, and then so forth. So I was watching him, and I was like, dang, he's really good. So I'm watching, my food kept falling, and he kept picking it off my plate, and I was like, so knowing that he's an educator, you know, he was trying to teach me something. So I'm struggling with the chopsticks, and he goes, here, and he shows me step by step. So the whole time we were eating, I got used to the chopsticks. And then finally when we were leaving, we were talking, and we were walking back to the car, and he asked me, he's like, what did you learn today? And I said, to use the chopsticks. And then he goes, no, Fa, what did you learn? And I said, to use the chopsticks, Uncle. I didn't know how to use the chopsticks. And he goes, no, I was teaching you patience. And I was like, how? He was like, I was teaching you how to be patient and how to never give up. So same thing with school. That was my main thing. Both him and my mom, they kind of pushed the educator thing, but I think my uncle was the real educator. So when we left, he was like, I was teaching you patience. Once you're at the brink of giving up, you know, I saw you every time I picked the food off of your plate, you got back in there. And I was realizing, I was like, okay, but this captures his demeanor, his character. Very humble man, very patient. He does not talk, yes, compared to his other brothers with their loud character and their loud voices, you know, but I'm so thankful to have shared memories with him and also my cousins. So I just wanted to share that little bit. And then, Lela saunani e usun mako pese. O mea o mawhoi o tonu ia te au. Ia wha manui lo na swafa pa ia. Lo wanga ngai, ia e wha manu atu ia i le alii. Aua whoi ne ingalo se mea tasi o ana mea lofa. E a watu le lima o wha lofa sunga taitai ma le au whenga luenga. Wha lofa atu whoi li pa ia, le au whia wa mawhai o na tātou wha tasi. I le nei i tū la. Ma ua tātou au lia mai fōi le fitu o aso, o le nei tausanga fōu lua afe lua lima. Ai o le ala tū lai, e whai ai au masui o se tasi o uso toi ina. Lau tamai a Masefau. E ala i se moli maupupu, i le mātou fōi mawhtanga matama, ia Sauitufuga Pita Masefau Suiaunoa. E a mata mai la le moli mau i le la ua mawhtanga FALEAO i te tono an matou a inga o le nuu e kalesia. O se mawhutanga e ese o na winga. Aua, o Sauitufuga, ua loa matou silafia e le o se tangata tautala, ma o se tama e loto maualalo. Ia e tū mai la i lo tama, ia e matua i vala ma se file e mu. Ia wa malama uma le e kalesia ma le nuu, i nei au uso to o lua, o lo ngā lulua i nei i matou a inga. Tautua a inga nuu ma e kalesia, I se la e pelea fo I se vavaai ale nuu. Ia o le la ua mawhtanga ngā o Sauitufuga e la tua le awala maulalo. Ia o Masefau. Ia e lingo lingoa falsa nei lona leo. Le leo tele. Ia
Le ngata la i le mawhtanga a lo tamama malona uso. Ia au se matofo I mawhtanga a tamane ia mona nieces mona nephews whapeala ni whanau. Ia e tasi lava se story o fiu ngā oifa mkala in maa ua mawhukanga. Na iai le matou saonga o se whalawlawe in matou a ingai manua le tuatua ina. Ua malanga nei lau tamai Walo tamai whai on talawai, ia o palaita e sao, e nofo mai I le ainga, ia ua nao nei, nao Sauitufuga nei, ai leo I nei se isi o lana whanau, ua nao stamo toai, le na iai. Ia wala au mai lono tama, mai Hawaii, alo e wa ai tonga to ina, ma watu mata ie, tu whatasi tato saonga, ma e alo e sasoani oi, I saonga mea ua nao to ina nei. Ia, whaialea o le whatununga. O wala I whatai au nā, o wala au ia palaita, whamai palaita o le tolu le afiafi, e mau popoi a inga. Ia o whatura wa le, o wala au loa le tamai a Sauitufuga. Au anko, o tolu le afiafi e mau popoi tātou I ili. Ia, tali io mai ato ina, ia wa le. Ia, o walu loa I ili, o walu I ili ele awhalua. Walau te latu male saunga si utama, ia e whatali la Sauitufuga, tu whatasi la saunga, o na awe leo le tono le, o le ahinga. Ia, pau fo I nane aso, pena saunoa ia li ne, o Sauitufuga so se whalawelawe, so se saunga, e le te taituai, e mua lava ia no foile mauta, e le fia e ai tuai se mea. Afale lua tale tolu, afale tolu. Ele ia watu lava toi ina, wo popole nei la. Wo popole pe ese me wo tupu. Vili ke fongi le talia. Nofo alea fa mai palaita. Anu ilunga are va ai pole meo mana o mia toi ina na si ion tonga. Ilunga lele ta vale, wo le lo profeto ai. O wosa lo ta vale. I turn in my lo ta vale toi ina ma tuai. Ia o la tualea whako, anko, wā, leo wai tonu umanene a inga. Mei sang, ele se tuai. Ai sau e si I mai le fusitonga le tua le ta vale. Ia o nating, o mawhau, tarosia ia ngare lua ia koe ingale kongule le ka avale. Mawal watu, o le fusitonga a toa pe se furu pe valu e iela iai. O whailoro mawhawhau o ia wotia au nei. Na si mamao me alfu stonga le o le ini sina o maua. Ia an whapeare an whai. Ma o le lua. O Sauitufuga. E ui lawa e tau le tele ni tama on mato a inga. Na o tine. E treat nga ia mātou pe ni tama. E mana o fo ilele. E o whaifi au la o tonga me whapena. Ia o le asalana o mawhawhau. O iri ai le fia tauna o ele mana o a ue. Tino mato ina malau mai lo down for le te tulo. Ia ona whaia lea si I lea tonga afu le lea o walu si tonga tonu sauni uma mea uma i whalna aso o te ilua muka ata mea ato ia to ina lea ia au ila o sela na aso o walu au mai le sua tali sua I whalolonga a inga tu ilan ta vale mea uma o na o maua nei ia wo uma nei la le si la toi fo I le fale ia wala au mai lo to ina sai o walu atu loa whako anko e se mea o fale tonu se mea mana o mia ai no fo lo to ina tu mai se lau tala mai whaftai lava ako oh rei anko au ke pole fua lenga mo lo sfuru mai kango ia ko anga ero si ka konga ma lusi lo kingo bo o fa ke le o fa ko o kale ai la o le me ko ngala le nga o so fungo ke si ang konga o nga fi mga o ke work out ia so funga fa kai lava mon mafkanga e wi lava te mi tata no ai te fa mai ya o ni na tipilo ai ia ale la tsa mafai le la tsa mafai atua ia o le afai un mori mau I se pese, bel, whanangolonga mai awha mōre ana, le ia ua lawa nei, ia.
Timunga to mai alene to afa. Avela la FALEAO mafana fana. Moso oina na mua ele sasala. Le alofa ua le ngangana. Vasai ua whala sa ili se mapusanga. Mombo o ia popo le mafutanga. Le puo taulo nai lai mawhatianga. Le atua fasino tala. O nge manatu tau asole alofa. No foi le fumate i le fiola. Walongo i pulotu o unei langona. Lupe mua oilo alofa. La ia mamoli maia se sau malu. E itai ai amo atu. Tafia ina se sua mangalo le sami. Le alofa ua nau nau tai. Vasai ua whala sa ili se mapusanga. Mombo o ia popo le mafutanga. Le pua wa taulu naina mawhatianga. Le atua fasino tala. O nge manatu tau asole alofa. No foi le fumate i le fiola. O longo i pulotu o unei langona. Lupe mua oilo alofa. Timunga to mai alene to afa. Avelela FALEAO fana. Moso oina namu ua ele sasala. Le alofa ua le ngangana. Ia manuia le sunga taitai, manuia la whenga ruenga, manuia tele tatu mawhitanga nei afiafi, ono Yesu soifua. O te tūlai tūlanga oe. Tau tala foi ma le whae tete. Ai tumu le whaaloalo. O te mua i whaatulo. I lo usoli tuina o le nei mamalu e maisele. Sao ninga pa ia. Whaatalo whaatu lau sunga i le taita. Pa ia o le au waa. Le mamalu tau wee o le nei tapo inga. Sau ninga fale a inga o le tamai a Sauitufuga. Ma lo le soifua. A lo le langi e matafi. Ia. O lo ingoa. O taota a lo sina vavai. O te mwai fatu lo atu lava. Le o toke sila mai. O a ua le to lua le faife au. Ai le se pulo. O le tau nua le o le vaa. Ia no ustaua mai le malai vaa lele. Malo o pai. Ia le ale no saulo. O le mai tai le o palangi. Sa fa pea fatalia. A o sau. O fiue au tilo.
Ia o nai teine na mātou o mai a ngalilei. Ia na au mai a mamoli mai a uli farsa. Ia ele a whaina. Le anga o te iloa. Wa pisi umalaina ma awal popole ma le si foi me wa tilei la wa. Ia e wha malu lua tuai o te tali tonu. Le ali a whaina lea i lau tau sila sila. Ia o taota le ingoa pe o na whai atu. O le tama ma le teini. Lau pitanga i le sunga ia Sauitufuga. Pita Suiaunoa. O le tama. Whanaua lea. Ia o le teini. Whanaua. O le tua whawhine o Sauitufuga matua Masefau. E ngoa ia soso. Fia soso. Ia lea la ia i le teini lea mai upolu le tula i atu. Ole antile o Pita Sauitufuga vanile. Na fai poi le awa o malua tama upolu mai solo solo. Ile tausanga te siva fafa. O ina lavana tu ua i leone. Le lato nu leone. Ia mamau loa i upolu. I lona to lua le al faifi au fai poi pol faifi. Ia le la ia i matou. E ui ai lai na matou no no foi upolu. Te minei o lo no foi New Zealand. Ai le mafai. E susu e ale fa malama. Ma va ai mai. Leone. Le nu o manua. Le ofu tama o le matou tina. Ma le tama grandfather o Sauitufuga. Ia le ala le na. O ta o mai ai lava. E uta fia fai se mo le mau. Ole. Pe ia mare la te se fulu tau sanga na vala au ele tua le matou antio. Le matou antio o vea enes i leone. Le taimi lea na mafuta ai maltama. Au se upole le launga Yesu fa amu ia i lunga le maunga e whapea. Amu ia e matativa i le nganga. Awai o la tau le malo le atua. Ioe, tangata tonua i al malo le atua. I loto maulal. Am ia e anga malu. Awai fai mo la tau tofi le nuku. Ioe, o Sauitufuga le nana o loa. I loto maulalo. E anga malu. E sea, si ia tō whālea. Na o si ana ata la. E pe ona o fai atu le maliu o le matou anti o vea enesi. Na mana no fai le lat i lona fale. Au lai fai malanga fo ia. Tau mo oe i lani taravai fafo. O le mawhanawhana la lea o le mawhatanga lea. Ua le leia ua maua se matou mawhatanga na o matou. E se le whaalo alo. E se le whaalo alo le nei tangata. O te lai titi. Mana mane le tae au. O foi ba le whataunga. E whai ele i piti. Tā lo whae. E lai titi. O te lai titi mamau ia ia. A ona winga ia. E se le wha loto maulang. Ma le anga malu. A le alofa. Ma le tausti aina. Me ale na o te mōli mau atuai. O nei a iu lai lena tēnei tausanga tēnei. Na mamalanga mai ai ma si o tō lua i le. Le pensione le sunga ia asa. Yese a asa. A maname. Ia, o le maa taimi muli le nana maa feilo ai ai. Sa mana nofo e mau tau fiu. Ta maa o le mātou ai ngai leone. Ia, o te i alfai mai un ta mai a fiu. Wa ai. Tātou e o nei e. Tau te mafuta i FALEAO. O le e o mai Sauitufuga. Atu oi, i ala i loa au tātou ies. Mana ia sina supo le fale. Ia, oi na mātou whai ainga i le fiafi. Ma Sauitufuga ma si o nā fine o leina. Ia ma fiu ma nisi fo i o mātou a inga mai New Zealand na lava mai. O nau whaafiafia ngane. O le fontanga. E ese le
e se tangata le leo Sauitufuga. Nā sia na ata e le tautala so, i le sauno so. Ia na pa wale sia na ata. O winga i o le tama Sauitufuga na uloa. Ia, whaftaitele Sauitufuga. Ia, pei fo i aso umawai, wālava whaalave i upolu. Ia tau te susua tua o le su mailo mātou tama o lo mātou ainga. Fiu makefi, whaftaitele lau tau whai ainga le lei. E ui aina, ma upolu ia e le me whai lava lau tau osi ainga. Ia whai ia o au masui. Wa una ta ita lava wa te sau. Te fia au waino na toi aso. Whaftaitele ia, ta mai a fiu malipa ia o tātou ainga sa fiu, mai leone, tina ia tau moe male no whaalu. O maia, tu o Sauitufuga iana, wa whaile fina ngalo le atua. Tātou loto te tele, o ani winga tau sa fia o le tātou tama. Winga le lei ungo Sauitufuga. Whaile nā mo tātou. Ia manuia tele toi sauninga o le tama. Ia manuia le pa ia o le tātou. Sauninga le nia fiafia. Mai se lava ia manuia lau sunga le taitai. Lau au waa, whaaftai mo lo ua wanoa. Hello, everybody. I am Lena's youngest daughter. Oh, hi, my name is Launia. I am Lena's youngest daughter, and I am Sauitufuga and Tomo'oe's fourth oldest grandchild. My grandpa was and still is the cornerstone of our family. Though he may he may no longer walk among us, his legacy lives on in the values he enlisted in us and the way he shaped our lives. I'm so grateful for the opportunity to speak today and share a little about the man who meant so much to me and to so many of us here. My grandpa was more than just a family member. He was our source of strength, wisdom, and love. Ever since I was little, my grandpa was always a constant presence in my life. I have so many memories of him, whether it was sitting by him, listening to his stories of our family, or just going on car rides. When he picks me up from school, every morning, my grandpa will drop me off at school and will also pick me up from school. My grandpa has dropped me off to school ever since I was little. He's had the same truck. Now I go to Leone High School. When my grandpa drops me off at school, he'll drop me off right on the road in the front of our
in front of the school. When it was my 8th grade year, there was a time when I was sick and my mom told me to still go to school. But little did I know, my grandpa let me stay home and never told my mom to this day. My grandpa was a very funny person, and at the same time, he was very quiet. My grandpa had a lot of peles. He loved all his brothers' children and their grandchildren like it was his own. He was a very caring person, and I am very blessed to have him as my grandpa. We love and miss you very much. Thank you. Hi, my name is Enelico Scanlon. I am the oldest son of Lynette Suiaunoa. My grandma is Taumo'oi Suiaunoa, and my grandpa is Sauitufuga Pita Masefau. My grandpa was a very hardworking person. I looked up to him like a role model. He taught me so many things while he was still alive. I go with him Sundays to take him to church. I'll never forget those moments. And thank you. Thank you. Hi. I'm Levi Suiaunoa. I'm the oldest child of the other Levi Suiaunoa. Huh? And so I just want to share a memory of when I was like with Grandpa, and so it was like really random. Like he just asked me to come. Like he just asked me what my name was. And then I told him it was Levi Tofula Wene Suiaunoa, and he looked like he was like confused and stuff. And then he told me that that wasn't my name, and he said it was Levi. It was Levi Tepetau Suiaunoa. And so I told him, like he asked me where I got that name from, and I said it's from my mom's side. Then like he got like mad and stuff, and so I like changed my name, and it was like really confusing. Thank you. Hi, my name is Tomo'oi Anna Scanlon. I am the oldest daughter of Lynette Suiaunoa Scanlon, and I'm also named after my grandma, Tomo'oi Suiaunoa. I was 4 when I moved to Samoa, and when I moved to Samoa, I met my grandpa. I know I met him like other times, so like that was my first time living with my grandpa. And he was really funny. Like he told me before I went to high school that I needed to learn Samoan or else I would be dumb. But he was joking. I promise he was joking. And whenever I ate like something like a snack, then he would say, "Stop eating dog food." And but one of my funniest times is whenever we went to a store together with me and my siblings and some of my other cousins, he would say like,
he would sometimes like play around with us a little, and when we went into the store, he said, hurry up, hurry up. And then when we got our snacks and then we paid for it, we just ran out back into the car, and then he said, hurry, I have to get home because I punched the cashier and the police are looking for me. And yeah, I actually believed him, but my mom said it was fake. And yeah, my grandpa is a really funny guy, and I love you, Grandpa. Oh, okay. Hi, everyone. I'm Lave Suiaunoa's oldest daughter, and Papa Pika and Grandma Tomo'oi's oldest granddaughter. As I stand here today, I want to give a thanks to everybody who has supported our family throughout this time and has always supported my Papa throughout all his accomplishments. As you have heard from Auntie Lina and Auntie Net, my Papa was very hard on all of my aunties and my dad and my uncles. And from that, they have all become wonderful mothers and fathers to all of us and has raised all of us grandkids to be who we are today. My Papa loved all his grandkids, and he always held our hand when we were walking because we would run away a lot when we would go places. He always guided us anywhere, and he protected us from all of any dangers when we were out with him. I am blessed to be in the place where my dad and my Papa was raised because I can see all of the legacies my Papa has left us and all the legacies he has left us and for the next generation to continue. Thank you. Ta'alofa. My name is Pita Masefau Suiaunoa. I am Pita Suiaunoa's oldest, only son. I'm Papa's oldest grandson and child. And Papa Samoa didn't always come out to Hawaii a lot, but when he did, I kind of just tried to cherish as much memories I could every time I'm with him. So my most recent memory I could really remember that I cherished was he came up to Hawaii when I was in high school and came up to visit him and Grandma. And I loved sports in high school. I loved sports. I loved sports in high school. So at the time that Papa and Grandma came up, it was around my football season time, and someone didn't make it on the bench. Someone didn't really do good in school around that time and couldn't play. So, but my dad didn't know that, or Papa and Grandma or Mom. So I kind of just sat there in the living room one time, coming up to like a game day, and my dad's like, "Yeah, what time is your game today? Or what time is your game?" And I was like, "Oh, yeah, I'm not playing. Didn't pass my class." He was like, "Huh? What?" And this is all happening in the living room, right? So then my dad's all mad and angry, and Papa's like, "Lavi, don't hit my grandson. Don't hit him." After he threw the remote at me, but he's like, "Yeah, don't hurt him. It's okay." And then I didn't take upon myself of how important, how mature I need to be to do this type of things, right? Growing up and understanding how important education is. But I remember that time before Papa guys were flying out of Hawaii, I remember him telling me to just try hard in school. And I remember the look upon their faces
and of just how much love he has for everybody and everyone, and I never wanted to have that feeling again of kind of letting him down, or my mom and dad or anyone down like that through education. So I hit the books, did better, graduated high school, all of that stuff. but yeah, I love you, Papa. Thank you. Tonu oro ia pia ni se fia mol mau ia wa foi ia sauninga pale ainga o tato tamai Sauitufuga o le vai tato foi o le ausu mai tato pese a mai al pese le ia ona toi tu la vanoa pe toi lua nai mol mau ia ona fa wa ni si o vai ngol tato sauninga ia mo le nei tula fiafi ia os me stato pese o fasina madulule na fiafi Tuatu lava noa mo nei tanto mol mau, dua lava nei tanto mol mau mo le fiafi. Ia ona whaawau nea ia tūlanga o tātou sauninga pe ona lua tu tātou proklame ma whaalo o tele.
o le paia o le sauninga. O le paia fo'i o le maota tapua'i I SULU o le ola I nua ma SEETAGA nei. Sulau sunga le taitai whaapea le au whaingaluenga paia le atua. Ai maise le paia ma le malua le tātou au fia le nei a fiafi. E le manatu e tūlai ai ua ona ua maua le amanoa. O lea o le ua o tūlai atu ai e whaisi na moni mau pu'u lava I le mawhitanga ma le tuangane nei I Sauitufuga Pita Suiaunoa. O loo ingoa o ane tō whili matangi. O au o le tausonga o Sauitufuga e uso o mātou o matina. If you whai asi na tala pu'u le mawhitanga ma Sauitufuga, na mātou ola whaatasi whai na mātou a ingai whonga ai leone, o mātou la iti, a o whaiwhiawa o mātua I awa, e iei teimia mātou te o mai ai e tuoa mai I leone I whonga a. Ia mātou nofua ia lea malou. Ma le uso loo tina o whau le tina lea o Sauitufuga. Tausi mātou nawa I teimi to tele mātou o whanau a uso o whainei o loo tina, ia ma mātou, ia ma whanau whai o isi uso o loo tina whaapea, whanau o loo tuangani. Mātou ola whaatasi umai whola to tele a mātou ta maiti la iti I whonga ai leone. O le mea mua o te manatua I asio o tausonga lea o Sauitufuga po o Pita Suiaunoa foi. O lona FALEAO, pau lea o le tangata o le matau a inga o te le whewhea I ai, a o tamaiti matutua uma tama ma teine matutua. E whai asi na saua, ai pau lea o le tangata pe FALEAO a ma alofa I atea o te feel comfortable to be around him all that time. E o mai nei au matau matua. E whapenao na winga, e winga anga malu, e alofa, e lese o na tautala, e ata le mu, o te mantua ana ata na pe a whai ia whaatasinga al matau a inga. E whai nei e whai ma mea ta te fia e mafuta I ai. Ona winga anga malu ria. O lau tala muli la o ile e yeile le whaailonga ina o le ono sifuru tausanga o Sauitufuga le isi aso. Na whai eila I o, ave yeile avatu le avanoa ia mātou e. Whain mātou tala fo ina le whamanui ailo na sa whanau. Ia wawai ia tangata I nunga e whai ia moli mau. Ia o manatu fo ia o te whia tū fo ia o ia I nunga e whai sa utala. Ia o tūloa I lunga whai le tala. Ia o le mau nei ma nai a te mine o mai e taso ainga atua e whai moli mau o Sauitufuga. Wa o mol mau nei e sili atu te mine e whai mol mau o whaalongo mai Sauitufuga I leo o le oti o Sauitufuga toi o mai la ia whai atu mol mau e leo whaalongo mai Sauitufuga ia na ata ala ia Sauitufuga mai sori kwa e ula ke le ai le sao se I whaalongo ai but o winga mataina na ia au ia o sio tausonga lea o Sauitufuga o le anga malu alofa I lona inga alofa I ona uso ma ona tausonga o lo feel comfortable I pe a mafuta ma Sauitufuga e o lau wa ona moni mau a o maua le avanua e whailoa atu ai winga tausa afia ma winga
fia ma winga file mo lea o si o tausonga o Sauitufuga o te mana tua ai pea ia o lea o te whaafetai ai lea tua o ia foa i mai se tuangane anga malua ma lea lofa e matou te mafuta le nei lalolangi e mana tua pea ia i ona winga ia ona winga fo ia pe on ta ua isi moli mau o pulea o io o vice principal ma principal i Leone High School o te alatu e a matala o ngā luenga whaafaya o ngā Leone High School o pule lua ia fuene ia Sauitufuga ia o le leia e le o stangata sawa e le o stangata fo i pe ona ma ua isi moli mau e le o stangata tautala so me stangata sawa o te vaia isi pule a onga ma whaia onga ma pule lua o se ona o te tamaiti sasa tamaiti au te le vaia ia Sauitufuga o sasa tamaiti ta ilo aina sasa o te le vaia but that was Sauitufuga. He was a very peaceful and gentle and loving kind of person, the kind of person that you would love to have a relationship with. Ia o le moli mau pupuune na ele nei taimi o le afiafi whaafetaimol o avanoa ia manuia le sauninga manuia tata waufia nei afiafi soifua. Ya, mole atu le nganga whaafetai, salole. Inga leo tātou mole mau le nei afiafi. Ua whaafonga le nei awhia ma le nei sauninga mamalu. Te leo mole mau tā ua. Ia inga o Sauitufuga i tuerua. Ia whapea foi a sui o a inga o tina ia tau maoi. Ia o na uso sa lato ngā lulue whatasi i ngā luenga. Ia o tama whanau foi sa ia o awina foi tūlanga wa o onga. Ia ua mole mau te foi ia tama foi o le kalesia mle Afioga nei. Tūlanga o le mawhitanga pe o na mawhutai te tonu o le nei kalesia mle. Ia male nei foi Afioga e mole tuele nganga whawhitai tere lava. Mole mau tā ua au ngā ia ua foi li tina ia tau moe male whanau. No fo fa bau ni foi vai tau o le ata to pese le tua le pese lo se lau tols fu mo le tasi a mai al pese sila ni tanto polo kalama ya o le fai tau wina o le tuspa ia ya o le afunga ina e sunga le fai fiao ya David ya so atu ma tato talo sanga ya o le sunga le fai fiao ya Roseti ya o le ata to pese le tua le pese lo se lau tols fu mo le tasi.
o le whengainga tuai. Luel Samuelo na mtaku e iwa. A matele fai po mua e whangatele fai po sumatori. I'm reading from the book of 2 Samuel 9, verses 1 to verse 13. Ona whai atu leo le tupu ia te ia. Ua whesili ane tā vita. Pe iai se tasi ua tutoe aingo Saulo. Ina ia o alofa ia te ia, ona o Ionatana. Saile aingo Saulo le au auna i ngoa ia sipa. Wa latu a ami ia te ia sau ia tā vita. Ona whai atu leo le tupu ia te ia. O oe ea o sipa. O whai mai o ia o aulava o lau au auna. O whai atu le tupu. E le o tutoe e es tangata o le ainga o Saulo. O te whaia le alofa o le atua ia te ia. Ona whai mai le o sipa i le tupu. Ua toe se atali o Ionatana o lo pipili o na vae. O le tamale o mefi po seta. Na nofo mefi po seta i Jerusalema. A wasa ai o ia e le au noa i le la o ai o le tupu. Sa pipili fo i o na vae lua. 2 Samuel chapter 9, starting from verse 1. Now David said, "Is there anyone who is left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jerusalem, for Jonathan's sake?" And there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. So when they had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" He said, "At your service." Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul, to whom I may show kindness of God to?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan, who is lame in his feet." So the king said to him, "Where is he?" And Ziba said to the king, "Indeed, he is in the house of Machai, the son of Amiel, in Lodabar." So Mephibosheth dwelt in Jerusalem and ate continually at the king's table, and he was lame in both of his feet. May the Lord have his blessing upon the reading of his scripture. Before I sit down, I would like to say that I honor Sauitufuga Suiaunoa. I knew him growing up as Pete. O le tinao le Afioga ia Sauitufuga o faufau. O faufau e ielo na usolaititi no ia si ai niu, liu, toilolo au mavae ka tino el matu tinana. One story about my cousin. I was about 6 years old, which made him about 22, and my brother Yeti was 2 years old. Some way, somehow, we stumbled into the closet of the room where Navy and Army were staying at the time. And Pete was visiting us. We got into this closet and we saw some combat boots, and in the boots was a pack of cigarettes. So me being 6 years old and my brother Yeti being 4 years old, we were curious. We found the matches and we tried to light up the cigarettes. Pete was he was babysitting us that day. I guess he could smell the scent of cigarettes, and he came in and he found us. And very calmly, like you heard tonight, he took us out to the backyard with the cigarettes and the matches. And he asked my brother and I, "So you like smoking?" And we said, "No, we're just trying it." And he said, "Okay." And being the educator that he was, he made me at 6 years old and my brother at 4 years old smoke all of the cigarettes that was in that cigarette pack. We didn't even get halfway and we were coughing, we were crying. And he said, "Don't you like it?" We said, "No, we don't.
I mean, we were feeling the pain of it. He said, keep going, keep going. You found the cigarettes, you started smoking it, why don't you finish it? And then finally, he stopped and he said, what did you learn? I said, I'm not going to smoke again. I'm 60 years old now. I've never smoked a cigarette since that day. And I want to say thank you so much, Sauitufuga, for loving us and being the teacher that you are. May the Lord bless our family tonight. Se vanga nās tangata e i mafuta am Sauitufuga. Ona i ale manatua leo o le nei aso. Tasi ale le lasanga sa iei tātou mori mau uma. E winga i tātou to maa Sauitufuga. Tangata aloto mawalalo. Tangata ngamaru. Tangata na te maua ia winga. Lunata na maua lotu fia. Wa olo ia te ia winga FALEAO. Salo tau loto o mai Sauitufuga. Le la unga le Yesu lunga maunga. Ila na faa mu ie tangata. La tu te fatu puina mea lei. Ia tupu pere oli i ona ainga o ana wo ma e la tu te masani. Ona nei aso le sauninga FALEAO. Tātou whairoa, tātou whaftai atu ia Sauitufuga. Pati mai uto au. O le talo. Le atua malau pule whaia lava lea. Nā o lau fio lava. I lea ia au fuafuanga. E o al tangata. Wa tupu le nei mawhitanga, no e wāla au mai. I te mao le noo, te mao le ainga. O lau au ona, sa e wāla wina ma tō fia o nātu i lea tūlanga ma lea tūlanga. O mātou langona le lotu whawhitai whatasi. I lona sao ma sona o ngā. Peona e Foa i mai a inga ma noo mo mātou tangata. E ala e nei mawhitanga umi sa whaia. Mo mātou langona whatasi whawhitai atu i lau fio. I lau whao ngā ina o lona soifua ngalue. Wa lai o na mātou oli ma fia whatasi le ni aso. E tau le vi ingo lau fio wā sa e alofa i ate ia. Sa e taitai lona soifua. Sa ia te oe fo i lona whamoe moe. Le ala leo le manuia o lona tau mwhai. Le ala leo le tau sa fia e ona ainga mō mātou tangata. Ona lona soifua ngalue ma le pi i atu i lau o fio. E ala i ona le lei maato o toas tangata. Le li ie le tua, le ala leo le nei aso. Mātou te whawhitai atu ai i ana ngā ruenga sa whai. Ma la pipi i atu o lona whina ngalo i lau fio. O ma fuai on tau sa fio le ni aso. Mori mau malawa le li ie. Ia vi ia lau ma fio ai leo le tangata. Le ala leo le mātou whawhitai atu i lau fio le li ie. I mea uma o mātou langona. Ai me se lo lofa i a inga mo mātou tangata o malawa. Lo wanga le leima lo whatupuina o mesi sili ai mātou. Pe o mai leoti il tangata. Awa umona mātou langona mai loa. Awa o ngai te whamawhana whana i lato uma. O e pipi i atu le whamoe moe i lau fio. Me lele ni ie mātou te whawhitai ai. So se ala o whamirianga sa i ate ia. Ale ngata i lea. Mātou whawhitai tele lava. I le mariwa Yesu Keriso lo mātou li whaola. Whai lea ma vainga tūtasi o lo mātou wola. Wa le ngata le o te whamoe moe e tupu pea. E o lava i lo whamavau. Na mariwa i Keriso mo i mātou uma. I nei a mātou mo whatasi lea. Fia fianga muri ane. Pea mātou sau whangā whatasi. I lo mālo whamavau. Whamangaro i mātou i o mātou se.
Mātou te rangona lava, lo mātou whatamala I nisi teimi, lo mātou ora whamaulunga, I lau fio, ma o mātou soa tangata, au mātou wala au lava I lau fio. Whamangalo mai, la mātou I whonga. Whamangalo mai, I mātou umalava. Whamangalo mai fo so mātou se, le vāma o mātou tamau Sauitufuga. Le I ele tua, me pēa le toto Jesu Kristo, o la la tase whama mai nai, I mātou I o mātou se umalava. Mātou tataru mwala au, whamawhanwhana, tau moe mare whanau, ia a inga I tu tele mai tu taurangi, ia lātou la ngona pēa le mana o lau fio. Toa iai le whanoa noa, ina ia utufia le roi mata malingi. Mātou wala au foi, matatano, whamanuia mai nei whapoptoa malawa. Tupu mai o le atunu, pai a inga, e anga le lei, matu ia I lātou le toa maalie. Mai mātou talia lo whilangaro e whaia pēlea. Nia I lau au na teita, nia I tamato ina. Re upu wholo nei a whiawhi, I mātou na ngona awa I atu o mātou loto e mātou tutalia. O la mātou tutalo lea a whauta ape, e anga le lei, teita ina malutia le soifua, se ia whātau nu. O toe taimi whai o la mātou tamaha, ia whama maru pēo aonga lei, ia manuia lo mātou tau whai ata. O le talo lea, whātasi ai matatalo leo leo e tangata la waia, whaia pēa lo whingalo, ai leo mātou loto, lo suafa Jesu o mātou tatalo tue. Amen. La tātou toi whaile pese, luas I lau luas furu malfitu.
ma le whaaloalo e te tau wai. O lea tu atu i le tātou tamātua ina sunga ia fōwale asiata. Ia wāwhoi se upu whamawhanawhana. Ia mōle tina e maisi o le pai o le ne sauninga. Ia inga i tūta tele mai tūta ulangi. Ma le whaaloalo tele whawhtai. Malo lo no sai, malo fo le fa pale mai, fa ftai le fa mamalu sa uninga fale a ingol tatu tama. Ula ule to yo I pa ia mamalu o le sa uninga mai se fo I o pa ia o le langi e fa sino I le Afioga I le Falealo ia Sauitufuga. O manatu o uma o na saunoa fo'i ma peso o ta'i atu nisi o a inga e maise o le tātou tamanei I le amatanga o le sauninga o no manatu lea ia o le au pāpā veloa e tusa ma le tūlanga o wala uina ia. O ana nafi I le o le tau le tasi o wala watu le tama whaifeau le whengainga ia kautoa o lewa mail polo kalame e tai le toia ina ia wae lua taisi e o mai o lua matei ia ai pe uma o e te launga ia ono o fai atu lea o e launga pe uma o e ia wale lei ai te o usau nei ai tu e saunoa mai o wao loo tamā whaaleanganga a usau le mātonu ia o loo tamā. Lala, wale e sau teisi, ea, o lala le tātou polo kalami. O leo le au tai, e lau ngā oe. Tasi lea vaenga tāu o leo langa whaafaife au. Mau e pēr nā Afioga le Falealo e whaife au a wai a mio maanga ai. O le iloa, le atatou whaalongo le anga malu ma le loto maulalo. O le whaalongo ma le usi usta. Wa o te iloa le mele le na whaalongo I atau moe ma usi tai le upo atau moe. Ma alua nofo I whale niu. Ia. Le ala tama. O te whaalongo mo usi tai. Le alawa le me te saunoa mai ai. Ia o le mea lawa le nai tau na whai. Aftai tele mo le whaaloalo ina ia o whaia se upu. O le autu wha o le tusi pa ia le whaitau e le whaka asa e le aso lava le nei le tala le ia tā vita ma Saulo ma le atali o Saulo I o nā tana le tala fol nei leo tātou maasani ai. Le tau ma whai o le toi ina po le tupo o Saulo, ina ia tuli loa lava tā vita. Ina whao o le oti ma whasioti a tā vita. Ia o I nā tana al nei le la te tu tala ma whaasino sino I o nā tana le me e sola nga I ai. O le tusi whai tau ala na o le aso lua le nei a leo tala whea ngai. Ma le sauninga whaale a inga o le tātou tamaa. Le Afioga I le Falealo ia Sauitufuga o le Afioga I le aliti a kono o le tamā fo'i o le nei afioanga o le nei e kale sia ia tainane le nei ainga inua o le ainga o sa to mata tulou ia e foi la mo limau le o mo na o tu sia I lalo ai fainga tanto e fai atu se tala wa sauni a lava e Sauitufuga ia lona mo limau e lava on tatu whaalongolongo iai a o saunoanga umaia matala sautu saunoa mai ai nei aso ia lea foi sa o tu sia I lalo o Sauitufuga o se tamā whamaoni o se tamā loto ainga, o se tamā file mu, e le
vavao pe pisa o e le tai o taota foilana talanoa e le finau vale e le ngao ia e le ngao ia le tofa o le tangata e tua iai a inga ma le nuu ma le tu malo ia ma le tele o mea matango fie e le tautala soo ai loto maulalo e sea so ona si ia lana tofa ma le ano ai o mea winga le nei tama ia Sauitufuga ma o lona soifuanga folina le asa o mātou iloa i nei nuam SEETAGA pe fesotai whaalavelave pe fesotai mafutanga whaalenu e kālesia o le Sauitufuga lava na le suia o le tangata e le so ona tu la fo ia na saunoanga e mana tunatu ia na upu e tau fiofi lana talanoa o le tangata e winga tau sa fia sa whaawo Sauitufuga ma le tamao le nei a inga o lo mātou tama ia ami tuanai ke le meke mika o se whainga wo e mamae Pita iane ia wa mua ia ami tuanai ke le meke ia mika al tasil na whainga wo na o mātou ulo ai le esenga o winga maanga e mafuta ma wheoa i whaatasi ai e ese o la o langa e moni le alofa o lesi ai o ame tuana i kele meke e tautala matala noa i le ngana tu sao la a o ina whapena fo i leo ana upu mana sao noanga au Sauitufuga o le tangata e tau fiofi mātou te iloa le leo na winga ia e loto alofa o malava la ua o na ua pau foi o le esenga o soifuanga maanga fai mai le autu o le nei aso fa autu iai se manatu e fa mawhanawhana ina ili sauninga o le tausia o folanga autu leo le aso le nei tuisi fai tau aso keeping promises for all the grandchildren of Sauitufuga. All I can say about your dad was a very good man. So beautiful, both inside and also outside. So beautiful. And I hope you will keep some of his personality and behavior and attitude. I hope and pray that it will somehow reflect as you grow up in Hawaii or in Samoa or in the States, wherever you're living. I hope that you will try to imitate and try to learn and live the way your grandpa lived his life. Tausia o folanga, keeping promises. O te lei lope e sao i le langi ni tangata e le tausia ma le whaamaoni ni a lātou folanga na o lātou whaia. E leo ia te au le ioe po le ai, o te mawhau. Pe sao i le langi, le meo a fio ai lo tātou ta māpa ia ma le atua na whaia i tātou. Se tangata po ni tangata. E le whaamaoni e tausia whaaleleia a lātou folanga. Awa o leo te tāofi, o te tali tonu o le mea fole le tu tāofi ai. O le atua lea tātou te ifo ma tāpua i matali tonu i ai. O le atua tausi folanga. E whaamaoni le tausinga o ana folanga na ia whaia ia i tāua. Ai maise o ana folanga na ia whaia i le lalolangi li nei. Sila fo.
A o tātou o tala noa I le o langa ma le soifuanga o Sauitufuga. A toi wawai le autu o le nei aso I le mata upo o mo meo promises ma le wholafolanga. O le nau a tāo whai umai to tonu. Ai mai se lava o le whaatau o mata upo le whetu whae le ka le isi le nei vai as. O le tausia o wholafolanga le lei. O le tausia o wholafolanga le lei a sila la iai. Sila e whalea nganga. O le mata upu tau le tausia o wholafolanga le lei. Le a fi umai o ingredients umai ana tātou whaasoi nei. I le soifuanga o Sauitufuga. E whau wai le menga o le tangata e tausia wholafolanga le lei. How can you define keeping a good promise? You will always come up with words like honesty, faithfulness, the integrity of a person. E le mawhaina e whamatalaina le tausinga o wholafolanga le lei. Ai te le tala nofo I le whamaoni. I le anga malu. O le loto maulalo. Ma le ono sai. Ma le anga whamaoni ma le whapale. O ingredients umana e whau wai le upu lea. O le promise. How to keep it? How to keep a good promise? E tausi lea lofa mo le mea pe a whaisau wholofolanga I lau toa lua. E tausi le whamaoni lau wholofolanga. E le tausia I le pepelo. E tausi le ono sai. E tausi le whaapale. Ina ia tu mau le whaamaoni ma whaauau upu na whai lo a inga po ila. E tau na iai le ono sai. So, what do you think about Sauitufuga's life? Was he a man of able to keep his promise to his wife, to his children and grandchildren, to his family? What do you think? E leto e tau whaamutalaina le tala lea, wa tātou loa. Ai, o le anga whaale atua, a wasa whiu ta malo o sauru e tamu whai, ia sui le a mio po le alawa a tā vita. Ai sila fo, ina o oti sauru le taua to e oti malona ata lio i ona atana. O le tūwha Israelu ma nuu tūtotonu. A olo ina whai se taua whaape e tau whao aipo ai alu le tūlanga o le nofoa atupo o le malo. A oi lawa le tangata e tūla I mai ai malo. O lana ngā luenga mua e whai. E whasioti a toa I a ngafa o le tupu leo o to ilalu. Wai? A wao ila tau lawana. E toe fau vale I le tupu leo le a ngai mai le nofoa. Mea na sa tau na whai e tā vita. Sa ta tau o na tūlai mai lo tā vita le nofoa. Su e umaloa suli o ngafa tau toto I a saulo mai o nātana. Ina ia whasiotia uma. Ai sila fo. O le tangata tau si whea ngainga le leita vita. O le tangata o le atua. Na ia manatua na upu. Ma la tu ngā tala na whai. Na ia ao ina fo ia I le o langa lea e uilawa o le tangata o tau. O tā vita o le tangata sa iai lea nganga o le atua. Alu se su e mai. O ini whanau, o ini tangata e tau ia sauro. Mai o nā tana. Whai wo uwhai atu e au mai o te manao e whaatino I ai a upu. Ma o wholafolanga sa whai o te fia tausi I a lātou. Anyway, o le point. O le whamaoni e tausi au upu. Lea lava o tātou whaalongolongo ta o to ia la tā vita ma saulo mai o nā tana. O le moral le story. O le whamaoni e tausi au upu. Nofo ai whale niu. Na whaia wāil ainga o tau mo oe. Ma whaia na wholafolanga ia lofa ia tau mo oe ma lana whanau. Na lofa ia tau mo oe ma lana whanau. Ma nofo le ainga o tau ma oe. Pe fia whaala velave, fia sao ngā mea, ono saia ia. Tau sua se sau I matai le suafa Sauitufuga,
e le i whaingo o whina sau pita. E ina ua matail tama le le suafa Sauitufuga. Le alan tātou wa ai lo na soifuanga. Na ia tausi ma le wha maoni lo na wala o ina. O se matai sa atua iai, ma fesili iai a wase tō wha ma se wha au tautanga. E le whatanga nofo pita, e le suafa Sauitufuga i nei nuam se tanga. Sa alo whangia lana nofo. O le tangata sa iloa tausi ana upu, maona mana tunatunga. Ina ua tautua le kale sia ma le lotu le nei. O le mea lava le tasi. He was able to keep his words. And whatever promises that he made to God, he was able to keep that until his last breath. He was such a man of integrity, I will say. O tau le whanau. Ina ua oti o nā tana. E na manatua e le tama o tā vita la tu ngā tala, ma mea na o la whaia. Wa nā lofa lava tā vita. Ma tausi ana polo a inga ma na upu, ma su e mai le whanau i o nā tana, ma su leo saulo. Le whanau. O leo wa maliu tau tamā. I don't know how much that you will be able to keep some of his words. O te reiloa pe e fia ni ai au tau whaafofonga i le maliu o Sauitufuga ma le family service i le neipo. Oka. Ese le ma. O le tangata o le atua. Le ti ofa pe isi upu a tā vita e sili le manatu o le atua. Le oti o na tangata a mio tua. Mai o la foi lea mo li mau. O le o langa o tātou tamau. Wa matua malie mata i vaai. O malie le loto. O malie le mawhau. Teimi umai e te eo mai ai nei pe malolo mai. E feso o tailo ia tama Sauitufuga. E se o whaalongona. A whaina e saua e le fia au waima wa e whaavai wa e le toi fia foi. E tala noa mai lo ia te oi. Po whetau i le whale o loa, po whea lava. E wha o so fia o langona. I le matango o fia o lona soifuanga. Ia, o nai upu ia. Ia alo whangia e le atua. Tautua nā ma o tou le whanau. Ia, tau si wha lelo tau tina. Wha taitai, wha o alava. Mea umana awa o mai o lo tātou tama. Bol si pe mata e wha. Ma whaiona o tātou tausia nisio. O mea na ia tausia. Ma wha a o ma wha taitai mai. Tālo i le atua ina ia anga le leile a li. Ia ma whaiona wha a wau. Pe ona wha a wau e tā vita ina ua oti o nā tana. Ai ola tā vita. Ai li ma whai e tā vita o na wha angaloina. Tu ngā tala ma upu na whai. Wa alu sa lo tau tamā ma lo tātou tamā. Se i wawa ai. Pe wha mata e ma whai ona tātou tausia. Nisi o mea na hawa o mai o lo tātou tamā. E whesoa soani ma tāo soai lo tātou wola. O Iesu, o le ali i tau si folanga le lei. Mai lava i lona soifua mai, le wha ngā solonga o lana ngā luenga, na ia manatua mea uma, na whai mai eilo na tamā, na ia tausia ma teu i lona loto upu uma matala, le eise me tasi na ngalo ia te ia, o le tangata loto maulalo, o le tangata e anga malu, o le tangata e anga file mu, o le tangata e ono sai ma whaapale pale, o le tangata e toe au te musu e whaatu se Sauitufuga le anga o tātou tangata ona. Ai pei lava nā tangia i le soifuanga o lana au auna ti a kono. Le soifua na whaataitai ma whaawa o mai o tātou wali. Ia, Sauitufuga e se le mātango fia o mori mau. Mātou te loa, woti lo tino, ai soifua pelo wanganga le lopo le te nei. I le malu sa e fia te tāpua i ai le atua. Ai o e whaalongolongo mai se no foa.
Ia, amu ia oe, tau fi mala lau whainga malanga, mai mātou te le whesiringia, e leo mātou o se atua. Ai a whai o le standard, ma le measured aita ngata o le mālo le atua. To e toe a mātou whai atu, o lea wae iai ma oe, i le mālo le atua. A whai o le anga, ma winga, ma le amio, ma mea ia o le fua iai le tangata e alu le mālo le atua. Ma salo o lea wae iai, amu ia oe, ia manuia lo toe fo iatu ma lau whainga malanga. Manuia le nei wha potonga, ia wha mawhana whanaina i tātou. O ani whorofalanga o tātou whaia, ia alo whangia, ia o mai le tala le lei, ia awana o upu matana, a ia tangia, pei lawa o nā tangia i le soi fua le nei au au. Ia wha pēr foi o a tangia i mea uma tātou te whaia, a tātou upu ma tātou whorofalanga o whai nei. Manuia le tātou tamā, ma le tātou tina, manuia le pai o le ekale sia o a inga, ma wō, manuia le uso a au auna whai whiau, a ia sili o na wha whanaina le whale tua, le tina ia tau ma oe, le pai o le no whaalo, so i fua ma ia manuia. Ia, e nā ua, whaafonga le. Ia o le ne sauninga. I le saunoanga mātango whia, tātou ta mātua ina. Ia, tali tonu e le ngā whatau lima ina fōi i sau whaamatalanga po se whaapopo fōi le ne fiafi i le saunoanga mātango whia. Ia, e meise opu whaamawhana whana, whaamalo si au. Ia mo le tina, ia ai mese foi o le whanau, o uso ma. Pa i o ainga i tūtitele mai tūtaulangi. O le mātua nganga le nā, pēna sao noa le ta mawhai whiau, to eina le ne fiafi. Ia awa le aso le whaingo fie. Mo le tina e maise o le whanau. Tonu e sau se taimi, ma waso mātua wāwanoa, whaaleo whainga luenga lava, SULU ma leola. SULU leola, ia e maise foi o le kalesia ma le Afioga. Mātou sa militino whaatasi ma le tamā, ia o le Afioga i te ankono. Ia le aua, tuua le mawhtanga o na le wala aua le tua. Ia paulea, o le mātou talo, ina ia anga le leile tua i te oe le tina, whale tua. Ia e maise foi o le whanau, ma o pele, ma whanawhana o le tua, lo te stele. Ia, mai e tātou talitonu e, o lo soifua lo tātou matua. Ia, o talātou leo te o lo iai leola. Ia, au leola e tātou te ola ma ngā lulue, ma tā pena ai. Ia, au maua le awanoa tātou te ola ai le nei o langa. Ia, o onga tā aua nā, o tātou li whaola o Yesu Keriso. E le stato me fai pe ao ina val au le tua. Pau le mea e tau na tato fa marolosi ma ngā lulue. Ia o le ngā lulue pono wai. Fa tino le fina ngā lo le tua i so se tūlanga, i so se vala wina. Ia o so se tau tinonga, pe no sau noa le tato ta mātua ina. Ia i fi au mga luenga o mau na stofi ma vala wina i tato. Au ina vala au le tua. Ia o familia ina o tato loto. Ia o na ngā luenga le lei o tātou whaia. Whamania le tua i tātou tina. Ia e mai se foi o whanau pa i o ainga. Mai se foi o le pa i o le nei au fia. O no Yesu. Amene. Tātou pese i le pese i lua se lau. Lua se fulu ma le wha.
ngang whaftai. Sunga le toina ia Masefau pa ia lo whainga luenga. Ia wā whainga luenga sa whitai tunga i ne fiafi. Ia wā sau linga FALEAO tātou tamai ia Sauitufuga whaftai lau whai pese. Ia mō i inga o le tua pe ona whunga i ne fiafi. Whaftai le ne au fia. Ia le sai mai whamalosi mai. Ia awa ia ne fiafi man whamai moe. Whai uri tātou tāpua inga le stala. Tu mo mai o mātou lunga, malunga o lau whanau le lalolangi antoa. Le alofa ma le file mu o lau afio le atua lo mātou tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso, lo mātou alii mo lo mātou whaola. O le mawhtanga mawhanawhana mo lo lava nganga pa ia. Nei mas oma e o i le whawavau lava. Amen. Tala po iman fai tete o au pa ia le mota tā wai o le tua. Le sulu le alofa. Wa leo sori a au le suma le toina ma pa ia o fai ngalo. Ma ane le sua le tatai ke ngai ngā tau le milangi le tātou nuku ma le fiona ni. Ai pa ia o mafoa tau o limoni pa ia o aima. Sua te fui o le tau siari ia tau moe. Nai sumai FALEAO le tonai. Sul betua met pa ia ai ngai on FALEAO. Tau ana whaaleo le ngā whaatai. Nau sunga le taitai. Ono le taitai inga le nisau ninga ma maru FALEAO. O tai atu hoi lau sunga le toina ma le fulfolo. Ia lele wa whaafonga i ai le tau se li. I nofo i alo met pa ia ai. Ina ia mawhai o na rato sori a au. Tūlanga au le sunga i FALEAO ia Sauitufuga. Ai asilu mana i manmia. Ma lo whaatai, te atoi pia o whai ngā rena tō fia ni nea. Ia o le maru na mata mo fia e sau ninga FALEAO. Le tu matu ina se matu whaatalanga o le mai tau atu. Ia o le a tōre lue tūla o te tau na avisi o matu ta mā i o i whai mai. Ka leo le ngā whaatai pa ia o le au whai pese. E mese le Afioga nei pa ia le tātou nuu ia la leo o Yesu whaamtalanga le sopo mai whitalainga i tau toto ia mo le whonga o whalealili nunu atu la ia whaatini o tau sala whaftai atu il pa ia o wō mai masani o tōna moli mawina i o le upu o le atu nuu i le tau sula ina le tonga le lei a leo tu tala tala le soifua o ngā ta wā ngā ina o le kamau le nei aina ia a whaifo ina o ngai la o tō maftanga, ia vi ia le tua, ka nei tu la, ia e ristoni, a nai mea lofa ia mut pa ia o lau whai ngā ruenga, ia e tai masinia e fo i whao e mwere nia ia te, leo wai i mani mia, i ia o tātou tua, ia o sunga tatai o tua, o le whengai tau e milangi o tātou nei, ia o le te utusi lea, o mori atoe o whaanga, lea o tinai a tau oe o whaiamo ia mani pa ia o aina. Roi lau sunga i toi eina ia ma roo whaatai. Ina toi eina siata ia lau sunga i te au ka musi ia whaatai ka sawa na nia rete.
sunga katina ia mole folfolaina ole tuspaia ole stalo a inga ia le tua lo to soifua ofoina mulana ngalwena sunga toina ma paio lo ngalwena nisi no sunga tenga talan datu nei ia le tua a pololo to soifua la le tino ia nisi lo to fa lo to pipe tua ina ia fa sala lo ina kukuleola manu maloni angang stele pa ia o tatu ofia nisi pa ia o tatu nu suor sa fon falealo ni asu foi motua ma ala ngafa rainga tau to ma le ali ia pa ia o me masani ma rofa stai o mi tatu maftanga o sa unia foi ele pa ia o ainga ia sta maftanga ma o lo ma moto ma mar ia pa tatu tu atu ia lele tua pa tatu tau ma vai au tai tai lo to soifua mo ma to ainga nu ma fioanga fia lava lo to alala ma fio ai mia ma mia foi tinata seli per fa ma fa fananga ile mai lo nanga pa per no fui halo pa io ai ma mia tele ne afia ono Yesu ya lewa no mai ya ole a tala le saole suma ya sa tfunga mo 9 minute ia wai fi fa ma vai ia ona Falealo no mai ia o la tua maftanga ia pio tal no tu ia ta tu ta maftanga il moa moto ma io tua dai